maqtsaq ni, tiqhawr nae geur-eu jeq ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shaqdawq nar maqsheu deuq jeq, nawr ngar nuima za mawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-awr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdui uqduq sar nuima nae, tiqpoeq tiqgawr nae, tiqheu tiqnawr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqgawr nae, tiqheu tiqnawr ma Yeqsur. Yawbui jawrduq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr jawrhuiq-awr muiq-eu mae. Ngar nuima saqlaq, ngar khardaef khoerkeuvni, nawr taef uqduq tsanq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shaqdawq nar maqtser peuq jeq, nawr ngar nuima za mawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdui uqduq sar nuima nae, tiqpoeq tiqgawr nae, tiqheu tiqnawr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqgawr nae, tiqheu tiqnawr ma Yeqsur. Ngar nawr aqdui uqduq sar nuima nae, tiqpoeq tiqgawr nae, tiqheu tiqnawr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqgawr nae, tiqheu tiqnawr ma Yeqsur. Nawq taef tiqgawr nae, tiqheu tiqnawr ma Yeqsur. Aqda Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma. Ngaq ha maf-eu daefzir-eu khoertav nawr yawdzanr navluf maqtsaevler ni, nawr ngaq ha maf khoertav muiqluf-awr, nawq-eu guiqlanq yawdzanr ngaq ha maf khoertav byanhar luf-eu mae. Guiqlanq huiqma. Ngaq ha maf nawr taef ciqhuiq ciqmanr, ngaq ha maf Miqyaer-awr nawr taef ciqpoeq ciqguv-awr nae, ngaq ha maf nawr taef ngaq ha maf-eu Sanqpaq bigeuf-awr, ngaq ha maf-eu Miqyaer, ngaq ha maf-anr kakhof nya ghaq bigeuf ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer haeq nymr, aryamq heukawv Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer par naeq maqsiq Miqyaer ngaq ha maf nawq yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae ghaq ya yurgeuf-eu maqaer ya narhaq-eu yawdzer navluf Miqyaer khoertav nawr aryamq heuyamq lafkhoer Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf hawr nae, nawq yaerbof yaerdawr ghoe nae ghaq ya biflar-eu saqlaqma beutir aqyawf khoertav khawfni Miqyaer nawq nae oe-eu ghaq yawshuif shuif laer ghae dzae bifnaeq-awr, aqyawf ya ngaeq ya tmr-eu dawq heu Miqyaer-eu nawq-eu dawq bipyeuf lawq hawr nae ya narhaq-eu ngaqma khoertav khawfni nuima pan, nar, saflar miqnui pan-anr nae naqbawr pan-anr nae Miqyaer ngaq ha maf nuima lafkhoer keuvni gaq ur-ir-awr aqkhar tiqnan Miqyaer arbawr daeflar-awr nae aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nya gar keuvni Miqyaer nawr ngaq ha maf-anr zmq mirnae nymr aryamq heukawv Miqyaer nawq-eu aqlaf lafkhoer anaeq ma nawr jawr nae dzoeqle naeqlaf. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer nawq-eu guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nymr saqlaqma beutir bae nae aryamq bifnaeq ma lawr. Yawcaer maqsiq-aq. Or, มันก็กดดันอยู่นะ saqlaq lo arlawr aqyawf teunav ni tsawrhaq kurnoeq kurnoeq maeq nya, nawmaf teunav uir uir maeq nya nar, ngaq lavdaf nar, uqshoe nar hawrjeq lawr, yarbof uqshawq paw laer turlar-euq lof durler nga-awq. Aer-awq ngaq aryamq keuvle nar, nanrma gar ur-ir nae arpaf nyoeq nyoeq-aer taq-ir lawq de, ไม่ได้ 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 teulof tiq ghaq taqghae de arlawq. Ok. Ngar uqshoe ba dawqcar jeqhuq carlar laer dur-aer tov heulof-aer jeqhuq เกริ่นนำ ma lawr. Saqlaq lo arlan aqyawf guiqlanq dawqmaeq-eu nuima keuv shaqdaef sharnar-anr teu arnavni guiqlanq pyeuf-eu maqsiq arlawq. Aqyawf khawf noeqmuiq mir-a. Aqyawf hawjeq yaerdawq khawf nymr nae tiqkawv lof-aer heulof-aer Miqyaer gar mrmr-aer tiqkawv lof-aer cawba naeqlaf-euq mirnae lawr. Aqyawf jir ni aqyawf gar jav mae, aqyawf yaerbof dzaw nymr jav mae. Aer-awq ni heugar deuq bae yaerbof dzaw nymr pan naeq-aer aqyawf khawf ni heugar maeqlaf ghawqmya khof khawvlar-aq arlawq. Nar heugar deuq bae dzawluf-eu ghawqmya ghaq khawf ni aqyawf jawrgar khawf ni dzawler luf maqngeur laf. Aqsur sur-aq aqyawf นักเรียน pyeufluf le aqnymr bae. Heumya ghaq taef-a siq-aq. Ghawqmyani dzaw-eu jawrlar ABS kof deuq maqaer, ป.ตรี dzaw deuq maqaer khawf ni aqyawf naeq-aer dzawler nar teumirnae dzawlanq kaq-eu heu yawmuiq taef-a lawq. Dawqcar tiqbymr mae noeqmawr nya le ngaq-anr aqduimaf dzaw naeq-aer tafler nga laf laer gheu taf laer dur maqnga jir-a lawq. Nawmaf ngar นักร้อง geuf gar mawrmawf mir-a laf. Hawrjeq lafsawq aqdui paw maqza uqdzan aqduimaf iqnan dzawlar nar sheuqghae sanqbof deuvma 21 nga uqdzan-anr jeq uqguiq ma jeq laer nga. Yawqha-euq lafsawq siqnya-awr sheuqghae-eu khoerngae ba ngar hawrjeq lawq zaq-ar lawr ngae, saqlaq lor naeq-aer huiqlar-eq le. Aqnymr khawf ni maqhuiqlar mirnae saqlaq lor naeq-aer jawrluf maqsiq-a lawq jeq laer. Dawqcar aqgeu bymr maeqnaeq laf nga nar, awqsoe noeqdov gar nae ma aqnymr ngaer keuvlar mya arjir-awr arjir maqngeur tav maqdov lar nya-a lawq. Nawmaf heu bymr gaqhaw ma laf. Tsawrhaqzaq yawzawr-aer maqgaq haw laf. Yawzawr-aer haiq khawf laer aer-eu, yawzawr-aer doer khawf laer carpar le-a lawq. Yawhaiq aernar, marmdawq narhaiq-eu laer aer-a laf. Haiq rai laer paq-a lawq. Tsawrhaqzaq yawzawr-aer doer khawf, yaq uqshar gar tiqghaq-iq khaqlo maqbi nar jaq. Ngaqshaq shaq gar arlawr maqnyaef naeq-a. Aqda Miqyaer yawzawr muiq-eu ghaq, yawmuiq jeq taef aqyawf aqdui-anr bimawr. Teumirnae Aqda Miqyaer-anr shar-awr pov-awr, shar-awr khov-awr pov-awr, shar-awr pov-awr khov aqgeu jeq jeq-eu ya jar. Shar-awr, shar-awr pov-awr khov-awr nar jeq-aer cardawq-aq, shar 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 nar za taef-a. Pov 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 nar mawrle taef-a. Khov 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 khov. Taqgeu siq lawr, nawmaf meuq-a nar nar carkawr mq ngae. Khov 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 khov. Aqsur ghaq-iq. Ngar nar ghawqmya ngar jawr nga le-a lawq. Aqsur ghaq-iq. Aqbur haer saqtaf tiq ghaq gaqlar taef. Nawmaf yawqha tsawrmyanr ngaer jir nya laf-or jeq heugar nuirle nya laer taflar lawq. Tiqpov siq. Aqsur ghaq-iq. Aer, nawr le laf, tov maer lar ur-awq. Jaef-ir nar, nar lar-or pannaeq le taef-a. Maqgaq haw laf, aqsur maqgaq haw iqnan hawr nae gaq baebae taef ma laer. Saqlaq lor nae mrcif bi car maeqnaeq de ngar aqyawf bae nae ma, jeq aqda saqlaq lor dawqcar-eu bymr laeqhmq naeq lar laer. Hawr nae, nawr car lof mqcar gaq cawq nawr caeq tae jov car mq nya. Ngar นักร้อง pyeuf nya paq-aer nga nawmaf aer-eu. ได้ไหมคะ? Aqsur-aq aer ngar นักร้อง pyeuf nya nga aer-awq, aqlaf baqdir sher. Heugar deuq bae, lafbaf baqdir deuq lawr nae nawmaf-anr bae smq nyir bifnaeq jeq nga-iq. Khoerjeq lawr, maqmaer nar gar noeq-eu ngaq-euq lafsawq dawqcar car laer khoernav nav maqngeur-eu paq aerkhawf ni zaq lawr ngae nae yagaq haw yamawr haw nar, maqanr yabi anr-eu mirnae yamr dzaw-euq jeq khawf jav nar teumirnae zaq lawr ngae yadzaw yanarhaq-euq jeq khawf ngeur. Hawr nae dawqcar ngar นักร้อง pyeuf-eu gar aer maqngeur de. Heupov-aq, lafsawq za mawf-eu ngeur nar, hawr nae lafsawq aqjeq anr nga laer aqdui aqjox janr nae povmawr nmr. Kalizaq heu kakhof jeq taef-aer maqlof-aq siq laf heu taef-awr ni lafyaq bafsaef-aer shir keuvle mir-a. Aqjox lafsawq parbi pov-awr nae parbi yawqjeq awq parbi janr laer paraer le aernar, aqdui Kalizaq pyeuf-eu yawqghaq navluf, lafsawq tiq ghaq tiqjeq yawteq de, tiq ghaq tiqjeq bi of taq mae laer Miqyaer maeqnaeq laf. Heugar deuq bae dzawlar ma lawq aqduimaf. Uqdzan tiqpov par gui naeq siq shaer tiq nyiq smr. Yawqha-euq lafsawq siqnya-awr sheuqghae-eu lafov. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawqha-euq lafsawq povmawr-awr zmq-eu, aqjeq mir yawner nae boftaq nga aernar, aqjeq laer ngaeqlar laer maqnoeq taq nya gar guv mirnae boftaq-eu ma lawr. Lafsawq laer aqgeu jeq la laer iqnan yapov mawrlar nga aqduimaf. Nar, aqjox-aer janr nae ngar aqjeq lafsawq yataq-a laer siqnya nmr. Hawr nae, aqjeq mirnae ngar lafsawq heu yapov mawr-awr, hawr nae yasiq nya hawr nae aqgeu jeq yajanr ir-aq, aqjeq gharduq la laer heulof-aer yahaw lar nga. Nawmaf yawqgar yawtaq-aer iqnan sarkaq TikTok dov khoerdeuq lawr, ngar aqyawf navmaqtser teu navmaqtser janrnya-awq ni. Aqgeu jeq-aq, aqcawq hawr dawq aer aer jawrnya taef mq nga. Tov aqyawf lof bi janr nar jeq-aq, yawshaq, nawmaf hawmawr maqlaq ghawqmya ghaq or, teughaq mar-aer arnav nar janrnya maqsiq nga le. Ngar khawfni aqyawf lof janrnya mawf laer dui mir-a le. Aerkhawfni aqjeq-aq, maqjanr peuq maqngeur nar khawfni, or, ngar awq janrnya ma teu-aq. Tov hawni aqjeq-aq, maqjanr dovlaf ni khawfni ghawqmya jawr teumirnae, lafsawq ur gar nae maqjanr peuq-eu deuq khawf jawr nae, aqgeu jeq-a laer khawfni maqsiq nya. Parlo aqsur bae bi baw ngaq gawr deuq bae lawr, tiq ghaq paq jawr-a laf gar, maqjawr-a lawq. Ngar nar-eu paw jawr-aer de laer bi of khof lar lawr. Nar teumirnae, lafsawq heu ghawqmya jeq jav nar, lafsawq yawqjeq navluf, saflar pawpav taf-eu lafsawq-aq laq maqngeur nar, saflar pawpav maqtaf-eu lafsawq jir jav laf laq laer aqduimaf iqnan, aqlawq lawq-aer povtser lar kar-euq arlawq. 1 Beqtuvluv sanqbof deuvma 4 deuvzaq 10 bae jeq uqgui ma tiq nyiq smr. Nawmaf tiq ghaq sair tiq ghaq guiqlanq lafsawq za-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq gharduq zmq-awq. Khoerlof-aer zmq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awr zmqluf-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Heugar gui-eu heu aqjeq laer gui zaq-aer nar, nawmaf tiq ghaq tirghaq guiqlanq maqngeur nar lafsawq za-euq lof-aer, yawqha-euq gharduq zmq de laer aertaq lawr ngeur mae-aq. Ngeur mae aer deuq-aq laf baqdir sher, yawqha gharduq zmq de laer aertaq-awr ngeur mae-aq. Yagui par nga tov nar, aqsur-aq gharduq zmq-aer nga. Tiq ghaq tirghaq gharduq zmq-awr, awqshoe-aq laf baqdir deuq nmr yufnoeq maqbeu-ar ngaq siq laer dur-a. Hawdzaq dzaq daef yawshuif mirnae nga lawr. Nar, aqduimaf yawqha navluf lafsawq tiqjeqpaq zataq jeq. Nar, aqdui gharduq maqngeur-a jeq lafsawq teu-aq. Hawr nae, aqjeq gharduq nga tiq ghaq tirghaq gharduq zmq-eu nar, teulof-aer janr nar lawr, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awr zmqluf-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Aqdui tiq ghaq tirghaq heulof mrnaeq ngeur nar, Miqyaer-euq lafsawq bijav tsaf ghae-eu, Miqyaer-euq lafsawq guiqlanq bipyeuf ni mr-eu jeq pyeuf mae laer mawrlar nga. Aqsur-aq heulof ghae tsawrhaq jawr-aer, ngaq วันเกิด keuvlar mirnae ngar yawqha yawqha lafsawq zeur naeq ma laer lawr. Teu-aq lafsawq laer sawr khawf sawr nya, ซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเอง laer beu ngaeq mae lawr. Aerkhawf ni myaqmyaq lafsawq nar aqdui aqsur-aer bae bifnaeq-a. Aqcawq-anr bifnaeq maqngar laq. Nar bif-eu ghaq laqkhaq caer mae laq? Laqkhaq caer mae. Nar za-eu ghaq laqkhaq caer mae laq? Laqkhaq caer mae. Iqnan sarkaq lafsawq ardzaeq-aer bif dzeur-eu jeq-aq yawqha yawqha lawr. Heugar deuq bae yawpaq-aer narhaq narhaq jawr ma laer dur-awq ni, nuinoeq uqshoe saqlaq lof-aer law nae aer lof yagar gar-eu mirnae, ngar heujeq Shopee bae le dav-awr nae heujeq sanqpaq-anr ngae กางเกงออกกำลังกาย maeqluf laef-eu jeq maqngeur nar เครื่องตัดหญ้า yawshuif uqkhov lafdi heu or ของขวัญ yawqnan nav hageuf mae. Teumirnae ของขวัญ bif aqnyawr teu nar maqpar พิเศษ gar dur-aq. Nar-eu teumirnae hawlar ma teulof-aer gar aer taef maqngeur, mrmyawq bif gar aer taef maqngeur, mrmyawq deuq aqdui zeur-awr nae tiq ghaq paq-aer bifnaeq ngae aqdui ghaq laqkhaq caer, za-euq deuq laqkhaq caer ngeur nar, saflar paw-eu lafsawq khawfni teulof-aer ghae paq-aer ghae-a lawq. Par hawlar ma sheuqghae-eu tiq nyiq smr. Sheuqghae-eu tsawrhaq tiq ghaq yapov mawr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, yawqha nae za-euq lafsawq povmawr-eu heu mae. Miqyaer aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr mrnya sharnya-eu jeq kharcuiv-eu tiq ghaq tiqjeq nyiq jeq biftaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae za-euq lafsawq povmawr-awq. Zmq dzaw-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr gardanr tsoeqni ya zmq-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq aer ngeur nar beu, aqduimaf laer ma-ar lawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer nae yapov mawr-eu aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq pyurshuir nga laer aertaq lawr, yaerbof lafkhoer ngeur mae-aq. Irkanr ghawqloe mani ya tsovdov nya nga. Hawr nae aqdui aqcawq yawqghaq navluf aqdui-anr siqnya ni garma heulof-aer ya laejae nga laer heulof-aer aertaq nga laq? Maqngeur-a. Aqjeq laer aertaq nga? Yawqha lafsawq aqgeu jeq jav nga laer povduq jeq. Aqjeq mirnae nar, lafsawq aqjeq laer maqsiq nya ngeur nar, aqgeu jeq janr laer daefle heu laer jir maqsiq nyani pyeuf-ir-a. Arsaq saqlar ngae-aq, aqdui arpyar maqjav-eu tsawrhaq lof-aer pyeuflar. Nar iqnan teu aqjeq mirnae povpov lavlav ghaeluf nga aernar, yawqha-euq lafsawq maqpov duq-euq mirnae khawfni ngeur paq. Miqyaer nae kur-eu jeq maqpov duq-euq mirnae khawfni ngeur paq. Teumirnae iqnan lafsawq aqgeu jeq arcuiv ur gar dur nya laer parhaw lar ma lawq, tiqkawv lof-aer arlawq. Nar haeqgar tif gui ma, lafsawq-euq dawqpaeq duqpur tiv. Yaerbof-euq lafkhoer ghawqmya gar yawshawr saflar-euq lafsawq maqdur lerni beugar-eu lafsawq ghawqmya jeq aerkeuv taq-euq mae. Yaerbof lafkhoer anr mae jeq aqjeq nga, yawshawr saflar-euq lafsawq. Yawshawr-euq saflar-euq lafsawq laer aer-awq. Maqngeur nar, saflar paw-euq lafsawq, ของประทานฝ่ายวิญญาณ aqgeu jeq la laer yaerbof lafkhoer ghawqmya tsanr aerkeuv taq nga. Aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma heugar deuq bae lawr arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 4 nae 11 bae hawler ma arlawq. Yaerbof yagui nga de, teumirnae taq yufkhav de arlawq. 1 Gawrliqtu armyav laer, deuvma 12 deuvzaq 4 nae 11 arlawq. Nawmaf jir yawshawr yaerbof jav ngeur nar, yurdov laf-awr nae awqpan caw ghae nya maqngeur nar, ngaq naeq-aer khawf gardeuv tiqkawv lof gui nya taef-a. Mawrlar nga lafmaf-awq. Or, aqjox ghae-a jeq arlawq. Projector aqyawf lafsawq yawmuiq paq-anr maqzmq mir nga heu. Arjeq yawshawr yaerbof pan-awq-a tiqjeq maqnga lawr. 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 4 nae deuvzaq 11-anr keuvni, heugar deuq bae aqsur-aq paqkav doeq yawqjeq yawqjav nar khawfni ur heudawq yaler nya laer kawv taq khawf geuf nya taef-a lawr. Maqngeur nar aqdui hawkhof lar gharduq dawqtawvluf siq siq jir le, nymr gawq gawq nya aernar-awq siq jir-awq tiqjeq maqnga de-a lawr. Ok, tiqkawv lof-aer gui ma. 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 4 nae 11 keuvni, tiq nyiq smr. Lafsawq beugar-eu mae. Aerkhawf, muiq-eu saflar-aq, tiq ghaq taef mae. Guiqlanq-eu gar mr-eu jeq maqdur ler-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq, tiq ghaq taef mae. Mrdov laf-eu jeq beugar-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawqjeq navluf mr-eu ghaq-aq, Miqyaer tiq ghaq taef mae. Yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni, muiq-eu saflar nae yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bifnaeq taq-euq mae. Heugar navtawq siq shae. Oeq teu dovlar-euq naeq-aer gui-eu naeq-aer aqjeq laer aertaq nga. Lafsawq-aq tiqkawv lof-aer durler jir mae laer aertaq laq? Beugar mae. Aerkhawfni, durler-eu nar tiqjeq jav jaer aqgeu jeq laf heu? Aqgeu jeq tiqjeq-a jeq? Muiq-eu saflar, saflar tiq ghaq taef mae. Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef mae laer nuinoeq khoerlof-aer dovlar-a lawq. Nar, aqsurghaq gharduq-a jeq? Yawqghaq navluf-anr gardanr tsoeqni, Muiq-eu saflar nae aqjeq-a, yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni biftaq-euq mae. Ok. Parduq bae maqle ur siqkhoer maqgui tsaf ghae, siqkhoer aqdui ha laer ja sawr lar ma. Nawr Sanqpaq Yeqsur Kali ngaq nuima lafkhoer jawrlar-awq laer aerngae nan nae taf nar, nawr aqsurghaq nawq-eu nuima lafkhoer jawrle dzeur-aq? Sanqpaq Yeqsur jawrle dzeur nar, smr ghaq khawf tiq ghaq, tiq ghaq khawf smr ghaq maqngar laf, Aqda Miqyaer, Aqda, Zaqyo, Yawshawr Saflar heu aqyawf tiq ghaq taef. Ardanqma ngae nae nawr za dzeur mae. Nar teumirnae nawr za dzeur mirnae Yawshawr Saflar zataq-euq mirnae, Yawshawr Saflar-aq ngaq nawq-anr bae saflar pawpav-euq lafsawq bifnaeq lar, nawq-eu lafkhoer panqler dzeur anrler dzeur ngaq arnuiv ka urtaq-euq lof durler nga. Tiq ghaq tiqjeq biza nga. Teumirnae paraer lef-euq ngeur nar, lafsawq nawq nae tser-euq nya laf maqngeur nar, Yawshawr Saflar nae bifnaeq-euq nya laf. Yawshawr Saflar nae bifnaeq-eu teumirnae aqdui nuinyir nyir khar maqza. Aqjeq mirnae ngar heughaq lof-anr maqza nga, khoerghaq lof-anr maqza nga. Yawshawr Saflar nawq-anr bae lafsawq heujeq bifnaeq-eu nar, nawq-anr tsaq nga, nawq-anr geur nga, nawq-eu gharduq mae laer bifnaeq laf-eu nga. Yawqghaq yawf taq aer-ir, nawr ngar zaq jawr oeqpaq oeqma jawr-eu ngeur nar, tiqpov nav beu nyiq dzerdzaq khawf jav mae lawr. Zaq-anr bae lafsawq zeur naeq-eu nar, nawr noeqtsaev nae zeur naeq maqngeur laf. Aqjeq mirnae heulof-aer noeqtsaev nae zeur naeq. Yawjeq majeq nawq-eu zaq 7 khof nar nawr lo tiq lar taedov-ir, hawjeq aqjeq ir hawr paeng dzaeq-a, aqnymr bae dovle yawshuif aqjeq lo jav. Ha? Aqle nar? Travel. Travel aqjeq aqnymr bae dang dzaeq dzaeq jeq. Ok. 7 khof byanlar ngar nawr travel ngawq dov-ir nae haeq li-awr, aqda nawq-anr gaqdui dui-eu mirnae nawq-anr bae lo heugar zeur naeq le. Jov-aer nga. Teulof maqngeur-a lawq. Aerlawq, yawqha zaq-anr aqjeq tsaq aqjeq geur nga laer hawtsaq-awr nae aqyawf-anr zeur naeq maqngeur laf. Nar tiqpov nav artiv gorlar-euq ngeur nar, zaqdeuq aqjox ghae-aq, aqma-or, arpawv armaev-or, yawqjawr yawq-aq aqjeq hawjeq lawr, muir-eu tsawrhaq lof pyeuf gar nae aer-awq ni ของขวัญ za mawf lar nar, arpawv armaev tersar jir ga nanq le-a lawq. Nar aqjeq laer lar, aqli aqbur hawjeq iPhone aqnymr bae aqgeu jeq yawshuif dovlar, aqgeu jeq lurlar suf laf. 17 mae-a. Arpawv armaev-or, ngaq-anr bae iPhone laer kur-eu jeq naqba 17 khoerdeuq za mawf nya le laer ของขวัญวันเกิด laer nawr zeur naeq nya mae-a laer sharlar-eu nga. Maqngeur nar nawq-eu zaq sanqbof dzaw artiv jawr ngeur nar, ngar sanqbof dzaw jir-euq mirnae ngaq-anr bae ของขวัญ heu hmq za mawf nya laer sharlar-eu jir jav-eu nga laf. Nar nawr zeur naeq haw maqngeur laf. Teumirnae tiqpov nav aqdui nae noeqtsaev-awr nae zeur naeq jeq khawf jav. Tiqpov nav zaqdeuq shar-eu mirnae aqdui khawfni geuf-eu tsaqlar ngaq laer bifnaeq-euq khawf jav maqnga laf. Heulof-aer durler-eu paq laer ngar ngaq-euq nuinoeq nar heulof-aer sharnoeq le. Tov-awr tiq ghaq tiqjeq-aq bifnaeq dzeur taq nga. Yawshawr Saflar nae nawq-anr ngaq-anr bae par gui tsaf ghae ma. Aer-awq ni khoer-aq aqdui gharduq taef-aer zmq maqngeur nga de. Kalizaq armur-eu gharduq-a lawr yaef gui shaer tiq nyiq smr. Muiq-eu saflar-aq tiq ghaq-anr zaqsiq tsawrganr-euq dawq bif-awr, muiq-eu saflar heughaq tiq ghaq-anr-aq siqnya-eu tsawrganr-euq dawq bif-eu mae. Muiq-eu saflar heughaq tiq ghaq-anr jan-eu jeq bif-awr, muiq-eu saflar aqyawf heughaq tiq ghaq-anr-aq nargawr deuq lavtaq-eu lafsawq deuq bif-eu mae. Tiq ghaq-anr khavjeq-aer ghae-eu jeq bimr nya-awr, tiq ghaq-anr-aq Miqyaer gharduq bingaeq dan nya-eu uqtaf, tiq ghaq-anr-aq saflar deuq-anr bitser pav nya-eu mae. Tiq ghaq-anr dawqbav ghawqmya jeq bibav nya-awr, tiq ghaq-anr-aq dawqbav khoer-euq dawqtsuif bi yurdov nya-eu mae. Aerkhawf, heudeuq dawqtawvluf bipyeuf larni mr-eu ghaq-aq, muiq-eu saflar mae. Aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer, aqyawf ghaq aqyawf-anr daeqbir naeqtaq-euq mae. Ok, iqnan-aq, aqdui hawmawr-eu jeq aqgeu jeq nga nar, naqba tif nar, saflar pawpav-euq lafsawq bif-eu ghaq aqsur-aq nga. Muiq-eu saflar maqngeur nar khawf, yawshawr saflar, Miqyaer-euq saflar-aq nga, nawq-anr ngaq-anr bifnaeq laf-eu de. Hawr nae, iqnan nawr aqjeq parmawr laf siq aernar, saflar pawpav-euq lafsawq aqjeq jeq anr nga laer nawr guimawr dzeur mae. Ok, nawmaf yaerbof ur mae arlawr yawqha navluf yaerbof teugar deuq pan-awr nae pafkav yurdov laf heupof-aq sanqdur nawq-eu tsaeqma bafdov laf-awq arlawr. Ok, nawq-eu tsaeqma bafdov laf dzeur ma laq? Bafdov laf-awq tsaeqma. Nae nawq-eu tsaeqma yawtav mae laq haw-a shaer. Ur ma lor. Nar nawq-eu yarngaeq jir bafdov laf lawr. Nawq-eu yarngaeq nar yaerbof ardeuv yaerbof heu aer ma lawr. Ok, bafdov laf ngeur nar aqduimaf tiqkawv lof-aer bof lar ma. Saflar pawpav-euq lafsawq aqnymr aqduimaf nae guimawr-euq aqjeq jeq ur nga laer hawlar ma lawr. Ok. Naqba, naqba tiv aqjeq nga kawr yaef-aer nae geuf ngeur nar, aqjeq bifnaeq nga muiq-eu saflar tiv, zaqsiq tsawrganr-euq dawq bif-awr nar nyiq lawr nar, siqnya-eu tsawrganr-euq dawq. Zaqsiq tsawrganr-euq dawq hawr-eu siqnya tsawrganr dawq ngaq jir teunav nav maqja shaw nya mya. Aerkhawf ni, ngaq nae yamawr haw-euq na lawq aqjox nga aernar, aqduimaf baqmaf-aer guiqlanq shar-eu aryamq jav ma lawr lawq. Nar ghawqmya pov ngar ghaq uqduq maqnar gar nae uqduq narlar-aq le. Uqduq narlar ngeur nar, heu lafkhoer tiqghaq navnav uqduq nar-eu jawrle laq. Miqyaer nawq-anr lavsav taq mawf mae. Nar khoerghaq bae guiqlanq sharnaeq naeq-aer khoerghaq taqler-eu khawf jawr. Maqngeur nar ngar tiqpov lawcaf-ar jeq mir-a lawq. Tiqghaq paq-aer bae dawq yurpar naeq le saqlaq-anr bae lawr nar, yawshawr saflar-euq lafsawq maqngeur nar saflar pawpav-euq lafsawq heu garkawv maeq-a. Nar khoergar deuq bae dawq yurpar ngae tiqjawr lawq. Ngaq-anr bae heu arcar pawpav dawqtawvluf buidaeq ni pyeuflar-aq le. Nar khoermirnae, ngar jir ni-euq, heugar lafkhoer tiqghaq navnav, khoerjeq lawr haeqgar arcar pawpav mawrdo buiv-eu jawr ma laq aernar, khoergar deuq bae jawr-a le. Nar guiqlanq sharcaw naeq ma. Taqler maqtaqler khoer aqdui navni maqngeur aer-awq guiqlanq sharcaw. Tiqghaq navnav heujeq aqnymr bae lawr. Heugar deuq bae aqkuir, heugar aqkuir pawqtsuif lafov pawnae buiv-eu tsawrhaq jawr ma laq arcar pawpav? Jawr ma lor. Maqjawr laq? Arcar pawpav gar aqkuir pawqtsuif nae lafov tsaev. Maqjawr nar tiqjeq maqnga. Or saqlaq maqbuv tiv teu aqjox-aer aer-a ler ngeur gar ngaeq mae laf teu aernar, ngar aermawf ngeur nar taqguv aer le. Yawjeq majeq nawq-eu mawrdo tiqjeq maqnar maqgawr-eu gar nae nawq-eu mawrdo bae tiqjeq paq siqlar-awr nae, ngaq-anr bae maqnar gar nae narlar nya le. Aqduimaf khoerjeq lawr irkanr bae guiqlanq shar taf ngae tiqghaq navnav nar-eu jawr mir-a lor. Ngaq-anr bae ngeur maqngeur lawr maqsiq de. Aerkhawf ni, heulof panmaeq-eu jeq jeq nya laer aernae khawf ni, narhaq-awr nae guiqlanq shar caw laer aer le. Teulof maqjanr ngeur nar, nawr ngar lafsawq aqgeu jeq zataq laer maqsiq lar. Teumirnae siqnya-eu tsawrganr-euq aerma dawq lawr heugar deuq uqshoe ngaq jeq byov dzeur ngaq lawr. Zaqsiq tsawrganr-eu dawq hawr-eu siqnya-eu tsawrganr-eu dawq aer ngae, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr panmaeq naeqlaf nya nga. Bi noeq lar-eu lawr tiqjeqpaq garkawv tafler-awr nae, nawr tiqjeq laer maqnoeq gar nae dawq khoerlof-aer aqyawf yawf narhaq-eu jeq javlar dovlar khoer khawf ni Miqyaer panmaeq naeq-eu jeq pyeuf nya nga. Nar nyiq jeq tiqjeq ir dzeur nar aqgeu jeq nga, smr jeq tiqjeq jan-eu jeq arlawq. Ok. Jan-eu jeq nar smr jeq tiqjeq irkeuv maeq arlawq. Nawmaf kawvluf ma laq, ngaq-euq nar tsawqbyov-ir ngaq lawr. Jan-eu jeq nar oeq jeq tiqjeq lawr. Nargawr deuq lavtaq-eu lafsawq deuq, nargawr deuq aer ngae tiqjeq taef nga laq? Maqngeur-a, nargawr deuq aernar ghawqmyani laer aermawf nga. Ghawqmya jeq nargawr lavsav taq nyani lafsawq bifnaeq laf-awr nar aqgeu jeq nga siq. Naqba ngaq khavdzae ghae-eu jeq nar jeq-aq, naqba kof nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu nar, naqba shif nar jeq-aq, saflar deuq-anr bi tserpav nya-eu nar lawr. Dawqbav ghawqmya jeq bibav nya-eu hawr nae ghoeq jeq tiqjeq, dawqbav-euq dawqtsuif bi yurdov nya-eu. Teumirnae, 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 8-aer nae khoerbav deuvzaq 10-anr keuvni hawkeuv lef ngae, saflar pawpav-euq lafsawq-aq, awq, heudeuq-anr bae aer-a laq laer nawr iqnan yamawr dzeur mae. Nar, awqsoe aqduimaf yaerbof gui ngae nae, 11 bae aqjeq laer aertaq laer, heudeuq dawqtawvluf aqsur ghaq nae bifnaeq laf jeq, Muiq-eu saflar nae bifnaeq laf-awr nae, ngar nawq-anr gaqdzaeq mirnae nawq-anr bifnaeq le. Heughaq-aq arcuiv cuiv nuikhanr maqshir nya teumirnae maqbifnaeq laer nga laq? Maqngeur-a. Teumirnae aqjeq laer sharnoeq paq-aer nga siq-aer nar, tsawrhaq tiq ghaq lafsawq anr-eu mirnae heughaq daefzir yawmuiq nga laer jir maqaer nya nga laer mawrlar. Hawr nae lafsawq khoer maqmr dovlaf-eu mirnae maqmuiq nga laer jir ni maqaer nya. Teumirnae lafsawq heu-aq yawf ngaef-aer yawshawr saflar nae nawq-anr ngaq-anr bifnaeq dzeur taq nga. Nawr hawr nae ngar mrnya nga. Yawjeq majeq aqjeq naeq-aer ciqcaev paq nga. Lo ngawq-eu tsawrhaq naeq-aer ciqcaev ma. Lo ngawq-eu tsawrhaq teu yawmuiq deuq taef-aer ngawq nya-a lawr. Tsawrhaq yawmuiq deuq taef-aer ngawq nya ngeur mae-aq? Maqngeur-a. Tsawrdoer khawf ngawq nya mae laq? Ngawq nya mae. Hawr nae tiqpov na tsawrdoer deuq par ngawq khawr nya siq-a lawr. Damq damq lof lar ngeur-a caev dzeur jir nya-a lawr. Teu naeq-aer ciqcaev beuq hawrjeq nga lawr, maqdur ler nga lawr. Aer-awq ngar aermawf ngeur nar, lafsawq anr-eu heu-aq tsawrhaq tiq ghaq yawmuiq nga, Miqyaer maeqshi yawmuiq paq-aer daeftsaq nga laer aer-eu jeq maqnga de. Hawr nae ngar narhaq siq lo ngawq-eu teu tsawrkhav taef-aer ngawq nya-a lawr, zaqdeuq maqngawq nya ngeur mae-aq? Maqngeur-a. Zaqguq deuq khawf ngawq nya, tsawrkhof khawvlar-euq tsawrkhav khavlar-euq deuq khawf ngawq nya. Teumirnae lafsawq jir ni heu naeq-aer arcuiv ciqcaev-eu durler-eu jeq aqgeujeq nga aernar, lafsawq yawshawr saflar nae bifnaeq laf-eu teu tsawrkhav khavlar-euq deuq khawf zmq nya-awr, tsawrkhav maqkhavlar-euq deuq khawf ni zmq nya-eu jeq anr nga. Teumirnae nar lafsawq heu, lafsawq mirnae Miqyaer-aq bifnaeq mawf nga. Yawqghaq navluf-anr bae biza mawf nga. Heugar taef-aer maqngeur, tiqgar par hawler maqsiq. Yaerbof ardeuv nyiq deuv tiq deuv aqgar jav nga. Erpersu sanqbof deuvma 4, deuvzaq 11-anr nae 16-anr keuvni tiqghaq lof haw-ir ma lawr. Yawqha navluf pan caw ghae-awr nae uqshoe nanqmyaq khoer bof caw ghae maqsiq-a lawr. Aqduimaf dzaw-eu aryaq-anr bae jawr mirnae-a lawr. Erpersu sanqbof deuvma 4 deuvzaq, deuvzaq armyav nar laer, deuvzaq 11-anr nae 16-anr keuvni, maqma aernar shif-ir bae jir arcuiv of ler ma heu yawmuiq mae-a lawr. Muiq-eu saflar-euq lafsawq laer uqdzan taqtaq nga. Iqnan tiqkawv lof par of khof-ir maqsiq de. Iqnan arpyar nar saflar pawpav-eu lafsawq aqjeq nga laer bi hawmawr nae, nawr aqgeujeq za-euq nga laer bi tser mr gharduq ma lawr. Muiq-eu saflar-euq lafsawq shif tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Kali-eu lafsawq-anr geurni aqdui yawqghaq navluf guiqlanq yawdzanr zataq-euq ma. Aqyawf aer-eu, aqyawf yawgor-anr ghofdav ler ngae, bi kalanr taq-euq deuq-anr sheuqdav lef-awr, tsawrhaqzaq-anr lafsawq bifnaeq-euq mae. Aqyawf ghofdav ler-euq laer aer-eu-aq, mirtsaq-euq dawqdan jeqhu irka-eu maqngeur-a lor. Irka-eu khoerghaq yawqjeq navluf-eu lafkhoer jawrbyan gharduq, mqle dzeur-eu gar keuvni ghofdav ler-euq khoerghaq mae. 11, aqyawf tiqghaq nav-anr ghaqkhaer bigeuf-awr, tiqghaq nav-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq bigeuf mae. Tiqghaq nav-anr guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq bigeuf-awr, tiqghaq nav-anr saqlaq bigeuf-eu uqtaf, tiqghaq nav-anr maeqzaq bigeuf-euq mae. Ok, heugar deuq bae lafsawq armyav jeq mawrlar nga. Smr aqgeu-eq, lafsawq armyav jeq-a. Ngaq jeq. Heu nar Sanqpaq Yeqsur nae Kalizaq armur-anr bae biftaq yaf-eu lafsawq ngaq jeq. Naqba tiq nar ghaqkhaer, naqba nyiq nar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu, nar naqba smr nar jeq-a, guiqlanq dawq maeq-eu, naqba oeq nar jeq-a, saqlaq maqngeur nar bosav ghaq nar naqba ngaq lawr. Maeqzaq heu jir ni, nawr uqshoe lof-aer tiq nyiq smr oeq ngaq laer bof-ur taq-awq. Hawr nae nymr gawq gawq-eu jeq nga dawqpae-aq, haeq laer lafnoer nae dzaw lar ma. Aqkar nov ba janr laer dur aqnymr nae bibof ma arlawq. Nawq-aq lafder ler nga laf, sheuqghaq yurdov laf-awq arlawq. Sheuqghaq yurdov laf-awr nae, teu-eu garkawv, lafnoer aqgeu noer geuf nga nar, arcar laf armar laf geu laf geuf mawf nya geuf-awq. Ngar nar arcar laf geuf ma de. Yawqha navluf janrcaw arlawq, zaqzaq lof-aer muiqmuiq ma arlawq, lafsawq garkawv. Bof-awq nar lawq, ngaq-euq bir yawf-aer yageuf nga. boftaq-awq. Nymr khawf gawq nga-aer ma lawr, yarduq biduq ma-awr teumirnae. Ok, ngaq laf teulof-aer nga lawq. Nar yawpaq bofcar-awq lawr lawq, bir yawf-aer bir yawf-aer yageuf nga siq lawq. Ok, shaqyoeq arlawq, yawngof ngof laer yabi le ur nga arceuv. Ngar-awq ngaq laf teu nar tsur laer maqdur-aq lawq. Heugar urle nar beu nar tsur-ir mq nga lawq, darbof dae ngae teumir tsur saef nga heu arlawq. Ok, bof ghaq dzeur ma nawq-eu lafnoer. Ok. Aqjox janr nae bi noeqtaq paq nga, lafsawq heu ngaq jeq aer ngeur nar, maqpar haw le. Aqyawf tiqgar ir taef jeq nga ngaq-eu beu. จริงๆ หนูไม่ค่อยชอบแนวนี้เท่าไหร่นะคะ Bof ghaq jir ma laq? Bof ghaq jir-euq ngeur nar, ardanqbae lafma hmq-aq ghaq, ghaqkhaer laer boftaq arlawq. Ghaqkhaer aqjox bof-a, aqkaq sanqbof dzaw gar ทบทวน ir ma le. Ngaq nae har maeqlaf-eu วิชา yawq วิชา navluf gar urcir ma arlawq. Aqkaq sanqbof dzaw le-eu deuq, ghaq nar, ghaq, khaer. Ok. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mq khoertav ghofdav ler-eu nar, Kalizaq armur bae lafsawq heu ngaq jeq biftaq naeqlaf nga. Saflar paw paf-euq lafsawq tiv nar ghaqkhaer. Ghaqkhaer nar, nyiq noer tiq noer nar aqgeu jeq nga aernar, heujeq yawnymr nymr laer aer ma de, yaerdan laer heulof-aer bof kar-eu. Miqyaer gharduq ngaeqdan nar, Miqyaer-euq danzar dan-eu mirnae, yaerdan. Arlawq, ghaqkhaer nar, aqgeu jeq nga laer kharnoeq aerlar, lafnoer-anr yaerdan-anr jeq aer ma. Yaerdan-eu gar nar aqgeu jeq-aq, garma toeqmaeq naeq-eu lawr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqgeu jeq la laer aer maeqnaeq-eu gar mr nga. Teumirnae Kalizaq deuq lafsawq heu zataq Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq la laer jan-eu tsawrhaq-iq toeqmaeq, maqjan-eu tsawrhaq khawfni heu Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq la de laer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aqyawfmaf-anr yamaeq-eu. Ok, heu nar, car caq car noer noeq noer laer gui ma lawr. Teumirnae heugar deuq khof le ma-eu. Noermanr hmq nar, aqcawq navmaqtser manr-aq, aqsur-aq noermanr aqcawq navmaqtser nymr jawr le. Maqir. Noermanr hmq nar aqjeq gharduq nga aernar, guiqlanq dawqmaeq-eu laer aertaq-euq mirnae, guiqlanq dawqmaeq-eu laer geuf ma lawq. Guiqlanq dawqmaeq-eu, maeq-eu laer bof laer myav siq-a lawq. Ok, guiqlanq dawqmaeq-eu nar beu, aqgeu jeq nga aernar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq gar aermawf le. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq jawrgar ir-awr nae, Miqyaer-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yatsaf gaq ir-eu, haeq heu lafsawq jir anr-a. Tiqghaq nav heu garkawv tafler-awr nae yawnya jawr-eu maqnga laq. Aerma, Kalizaq maqpyeuf lar-euq lawrcif zaqdeuq naeq-aer, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq paersheur-euq zaqlanr deuq naeq-aer, Miqyaer-euq garkawv ja ngae aqyawfmaf ja shaw nya-awr nuior or nya-eu uqtaf, yawqjawr navluf ja sawr mawf-eu tsawrhaq jawr-eu maqnga laq. Teumirnae yawqghaq navluf-aer heu, arjeq lawr lafsawq maqmawr lar khawfni jav tiqghaq nav, aqgeu ngae yamq-anr khawfni tiqpov taef-aer เป็นของประทานเลย maeqnya-eu, arlawq teu hmq mawrlar. Ngar yawqha nuinoeq-aer maqtae jircoer nya lawq. Ghaqkhaer yaerdan guiqlanq dawqmaeq-eu nar, naqba oeq nar, saqlaq. Yaerbof lafkhoer nar saqlaq laer geuf taq lawq. Saqlaq maqngeur nar, ngar haeq laer aer ma, bosanr laer, bosanr aer ngae, yawbo-eu yawsanr lof lawq, bosanr laer, เป็นผู้เลี้ยง เป็นผู้ดูแล maqngeur nar ghawqmya pov ศิษยาภิบาล laer heujeq khawf noeqmawr lar nga lawq. Teu hmq arcuiv ya ja shaw nga lawq. Heugar heu noer nar, aqgeu jeq nga aer nar, lafbaeq baeq-eu noer pyeuf mae arlawq. Nar, lafbaeq baeq-eu heu nar, miqsawr yawzaq-anr khawfni noeqmawr lar. Aermawf nar sarjax lof-aer ngaeqghae dan teq-eu garkawv tafler mirnae, heu noer bae ga tsaq-eu tsaq nga lawr lawq. Saqlaq laer aer ngae tiqjawr uqduq tanqnymr jawr nae, khoergar yapyawr-iq ya guiqlanq dawq-iq maeq dawqcar ghawq sheuqghae khoerlof-aer gar taef aer maqngeur de. Aerkhawfni aqjox-aer gar aermawf nga aernar, aqcawq-anr bosav-euq lawq. Aqcawq-anr ngaeqghae dan teq-eu tsawrhaq deuq bae heulof-aer aermawf le. ไม่ใช่ตำแหน่งศิษยาภิบาลในโบสถ์เฉยๆ นะคะ แต่เป็นผู้เลี้ยง ngaeqghae dan teq-eu. Aqkar nawr heu hmq par of lar marsiq arlawq. Nar, carcaq nar aqjeq gharduq nga. Maeqzaq. Maeqzaq nar beu carcaq aqjeq mirnae geuf nga nar, tov mae, Lafnoer haw nar beu hmq car dzaeq nga ma-aer, hmq beu teq dzaeq nga, tuvlur maqngeur-a. Maeqzaq nar yawtir yawtawv tiqkawv-anr nae yamaeq shaw naeq-aer maqngeur-a laq. Kalizaq armur lafkhoer Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu garkawv, ircuf shawr-eu garkawv, 20 khof-aer ghaq maeq khawf laf khawf, iqnan khawf yamaeq shaw naeq maqngeur-a laq. Bif-awr damq garkawv lor maqngeur nar khawfni yawmuiq yawshawr shawr-aer daef-eu garkawv lor maeqshaw-eu heujir yajav-eu maqngeur-a laq. Heudeuq tiqpov par hawkhof lar maqsiq. Ghaqkhaer-euq gar nar, danqbae-eu, Kalizaq armur gawr-eu hawr nae dawqpaeq dawqpur, dawqpaeq duqpur shaev-eu heugar mr nga. Aqjeq mirnae lafma bigeuf nga nar, nawmaf-euq lafma haiq laer janrnya nga laq? Heugar noer toeq nya nga, garnyaer binyae laer. Heu noer toeqtov nya nga laq? Toeqtov nya. Nar heu noer lawr nar, toeqtov nya. Heu noer lawr nar, yawqnoer navluf-anr bae toeqtov nya-eu ngar sanq-aer, ghaqkhaer aqyawf ghaq ghawqmya pov lafsawq ghawqmya jeq khawfni, ur-awr nae janr khawf janrdan nya-eu luf khawf mawrlar. Ghaqkhaer pyeuf-eu tsawrhaq Miqyaer gharduq ngaeqdan khawf jav. Hawr nae, aerma byov-ir-eu saflar-anr bae laqkhaq caer guiqlanq dawq khawf maeq-eu mawrlar. Kalizaq armur gawr-eu gharduq mirnae, aerma danqbae-eu heu khawfni ghawqmya jeq mawrlar. Yawshuif shuif-aer yawma ma-aer baedov-eu lawr lawq. Nar aqjeq-aq bosav nya-eu lafsawq khawfni ghawqmya lafkhoer mawrlar. Hawr nae maeq-eu khawfni ghaqkhaer khawf mrnya-eu jeq pyeuflar. Nar, yaerdan nar uqshoe aer-eu lof-aer lafnoer noercae-anr bae noeqmawr-eu ngeur nar aqjeq-a laer, toeqmaeq-eu, aqjeq toeqmaeq-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq tsawrhaqzaq-anr bae toeqmaeq-eu. Nar noermanr nar aqjeq-a, mqdzer mirdzer-anr keuvni irkeuv irkeuv-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-ir mirnae, guiqlanq dawqmaeq-eu laer heulof-aer bi noeqtaq-eu gharduq nga lafsawq nga heujir. Nar heu noer nar aqjeq-a laer, ngaeqghae dan teq-eu mirnae, saqlaq maqngeur nar bosav-eu ghaq bosanr laer teumirnae aer le. Nar heu hmq nar aqjeq-a laer, yawzaq yawtir khawfni yaja shaw yamaeqnaeq, maqghov shaw deuq khawf ghovshaw larni maeqnaeq-eu mirnae heu nga. Nar, tov mae, ghoer ngar pu-euq saqlaq pyeuf-eu mirnae ngaq-euq lafsawq beu, haeqgar hmq mya mar-iq noerdaq heu hmq tsaq nya laer tiqghaq navnav noeq-eu bawr haeq laer ja lar ma. Nawmaf pu-eu lafkhoer nawq-eu saqlaq-anr bae hawmawr haw maqlaq maqngeur nar, nawr saqlaq saqlaq ma pyeuf ngeur nar heu hmq bae sharnoeq sher. Aqgeu jeq nga aernar, yawqjeq yawq mr maqtaeq tiqjeq Kalizaq armur bae gardzaq garkawv maqjav, hawr nae zanr janr-eu jeq tiqjeq maqjav-euq ngeur nar, aqcawq pu lawrcif tsanq-anr bae ir ir-aer, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir-eu lawq. Tiqjawr-aer irkanr maqjawr-a saqlaq teu aqjeq can saef maqsiq, tiqhaeq mar-aer maqmeuq-eu le, tiqhaeq mar-aer gar ir, tiqhaeq mar-aer gar lar laer-eu, Miqyaer dawqtsaf gaq laer can, yar khawf maqmr dzaq maqkhawf dawr-a teu-aq. Ghawqmya pov aqduimaf heulof hawmawr haw-euq saqlaq jawr ma laq? Jawr mae laq heulof-aer saqlaq? Maqjawr-a lor nawmaf. Aqgeu teumirnae aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq nawmaf yagaq jeq nga lawr. Jawr mae laq teulof-aer? Aqyawf tiqgar taef jawr nae laqkhaq maqcaer-eu aerkhawfni, Yeqsur-euq garkawv maqjan tsawrhaq deuq-anr bae janaeq ngae laqkhaq caer-eu khoer-aq, marmar-ir nar aqyawf-aq tsawrmyanr-aq lawr, tsawrmyanr-aq de. Saqlaq laer kurtaq nga laer aqyawf-euq lafsawq saflar pawpav-eu lafsawq aqgeu jeq jeq nya. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu nar, tiqghaq navnav nar, saqlaq heughaq nar, aqcawq naeq-aer cawqcawq-aer maqsiq nya nga saqlaq teu-aq. Irkanr taef-aer jawr mae, Kalizaq armur naeq-aer taef-aer jawr mae. Aerkhawfni, tiqghaq paq narlar gawrlar nar, uqcif tivsawq-anr tivsaq-anr khawf tur-awr nae lo ngawq-awr nae hoyar tawq ha-ir. Haeq khoerghaq heulof shaq-a jeq nar-awq ni hawqnyoer baf ha-ir. Haeq heughaq heulof ghae-a jeq nar-awq ni siqnya. Khoerghaq aqnyir tav-iq ghaq meuq-eu bae gar mr-eu nar-a jeq laer khawf aqyawf gaqnya-awr nae guiqlanq shar caw-ir. Hoyar bae yuf-ur nae jawr-a jeq aernar khawfni aqyawf jawrgar gha mawr-ir. Heughaq nar aqgeu jeq lafsawq ur jeq nya. Saqlaq-euq lafsawq, bosanr-eu lafsawq. Nawmaf-anr bae teumirnae saqlaq laer aer-eu teudawq marmar-ir nar, aqdui ha saqlaq laer yawqjeq navluf bae kurtaq-euq mirnae uqdzan dzanma pyeuflar taq. Aerkhawf ni saqlaq marmar ni nar, bosanr pyeuf nga. Teumirnae iqnan sarkaq nawr haw de, nawq-eu saqlaq teu saqlaq laer kur nga laer-aq, aqyawf-eu lafsawq-aq beugar-eu paq. Nar tiqghaq navnav aqjeq nga nar, saqlaq heughaq yaerbof povtser gar zawr ma-aer gaq le. Hawr nae maeqlar-euq ngeur nar, tiq nyiq smr laer ur saqlaq teughaq nae maeq-eu ngaq-anr bae, aqjeq mirnae noeqtaq nya maqsiq. Tiqpov taef-aer ciqpyawr nae aqcawq bae maeqtsaf nya. Smr yawq Miqyaer nar jeq-aq, yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer. Hawr nae smq law aqcawq nar jeq laer, Tmq lawr aqtsawr nar jov ghae-aq, mawrdo, nuima, saflar baw-eu hawr nae, smq yaw aqtsawr nar jov ghae-aq, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf. Teu maqyaef maryaef-aer aqyawf yawf dovlar-anr nae aqdui yawqha yawqha noeqtaq nya maqngeur de. Nawq-anr bae tiqghaq maqmaeq naeqlaf gar nawr noeqtaq nya maqngeur-a lawr. Ngeur mae-aq, tiqghaq paq maeq-eu lafsawq heu anr mirnae, yawshaq jeq khawf yawawq jeq lavpyeuf-awr nawq-anr bae maeqnaeq nya-awr nawr ghovshaw ler-euq mirnae, haeq heu aqjeq mawrlar. Saqlaq heugar ghaq maeqzaq pyeuf-eu lafsawq anr nga laer mawrlar. Teumirnae nawr heu lawr lafkhoer jawr-eu, nawq-anr jir aqgeu ghaq lof-aer arcuiv durler dzaeq nya laer arcuiv mawrlar mya laq? Nawq-euq lafkhoer lafsawq aqgeu jeq anr-eu jeq nya laer. Nar tiqghaq nav nar, haeq, ghawqnyoer janr nae tiqha ir-awq maqsiq nya. Aqsur aqjeq nar lar gawrlar nga laer-awq khoernav nav-aer orshaq orshaq laer-awq maqtaev sawv nae. Aerkhawf ni, Kalizaq armur lafkhoer gardzaq garkawv dovlar-euq ngeur nar, saqlaq heughaq turlar-awr nae aqyawf turlar nar yawqghaq navluf mrcaw narhaq dzoeqdzaq heu garkawv yawpaq-aer shawqler nya. Heu nar aqjox ghae lafsawq jeq nya nar, aqjeq-eu lafsawq jeq nya. Ghaqkhaer pyeuf-eu lafsawq, gardzaq garkawv bitsaq-ir ni dzoeqdzaq khoer aqjox-aer paq nga, yawqghaq navluf mrcaw ni baqmaf pur jeq-eu gharduq dawqpae shaev-eu jeq pyeuf nga. Nar-aer, Miqyaer gharduq ngaeqdan yaerdan deuq aqjox ghae-a nar, or, aqduimaf-euq ghanrcae lawr, euq heukaq-anr nar, aqdui ha arcuiv ghaenya lar-euq mirnae, jirbaq maqpar geuf ma, aqjeq maqgeuf ma laer aer-euq lawr khawf ni, jirbaq khawf yawbui bui gar geuf khof mawf nga ler, paiq daq nga ler, maqngeur nar aqjeq jeq nga ler, Kalizaq yawzaf yawzanr zanr laer heulof heulof janr nga ler, heu-aq ghawqshar shaq-aer ghae lar paq-aer nga aernar, ghawqmya pov heu. Aerma tiqghaq-iq maqaer keuv khawf mawrnya-awr nae, ghawqshaq gaqlar paq-aer nga, Miqyaer mr-eu, Miqyaer bimr mawf-eu jeq maqmr nga laer hawmawr nya heu khawf ni, yaerdan lof khawf ni mawrlar nga heu. Nar teumirnae, lafsawq heudeuq Miqyaer Kalizaq armur biftaq nga. Aqjeq gharduq laf nae, ghaqkhaer huiqdzaeq dzaeq mya lawr gardeuq lafkhoer nae arlawq. Muiqdzaeq dzaeq mya lawr, nuideuq maqjawr ghaq mya, ghaqkhaer tiq ghaq jawr nar mya, jeq navluf mrdan nya lof dur-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali aerma lafsawq heudeuq Kalizaq armur bifnaeq-eu heu-aq, Kalizaq armur bihuiq bimanr lar gharduq-aq. Aerma saqlaq ghaq, saqlaq ghaq aer mir-a siq, ghaqkhaer ghaq aqdui ha maeqhu paw Kalizaq armur arpyar aqjox le dav le laer bawqtov tov-euq ngeur nar, aqgeu jeq laq? Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq khawf nuima gmr-awr nae guiqlanq dawqmaeq ir khawf aqyawf tiqkanr le-awr nae aqduimaf ngaeqghae bosav khawf tiqkanr bi le-awr nae bihuiq bimanr lar-eu gharduq nga. Hae, heugar heu nyiq deuv gui taef-awr tiqcmr mov ir dzeur mae. Aerkhawf ni ngar noeq heu aqyaer huiq mae laer noeq mirnae dirdaq-aer heu oeq kawr nar bi gui mawf nya arlawq. Nar, aqgeu jeq nga siq, 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 10 nae 11-anr taef-aer gui ler ma arlawq. Ngar teumyav maqtser bi gui mawf lawq nya ardanqbae ngae. 1 Beqtuvluv laftav paw par le dav nya siq arlawq. Deuvma jeq laer, deuvma 4 deuvzaq 10 hawr-eu 11 tiqkawv lof gui shaer tiq nyiq smr. Nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq-anr hawpir-eu tsawrhaq lof-aer, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufni, yawqha nae zataq-euq lafsawq zmq-awq. Tiq ghaq na dawq ngaeq ngaeq-eu ngeur nar, Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu lof-aer bingaeq-awq. Tiq ghaq na aqcawq-anr cawba-eu gar mr-eu ngeur nar, Miqyaer nae bimr nya-euq lof-aer mr-awq. Khoerlof-aer mr nar, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Yeqsur Kali-euq baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar taef-a. Yawshaef khanqsaer hawr-eu uvlanr-eu baoq dawqtawvluf, arsaq saq-eu maqbaw ni aqyawf-euq mae. Aqmeq. Heugar deuq bae hawngae tiqjawr lafsawq nyiq jeq mawrlar khoer tif nar jeq nga. Dawq ngaeq ngaeq-eu, Miqyaer nae lafsawq biftaq-euq dawq ngaeq ngaeq-eu heu khawf tiqjeq mar-aer nyiq jeq tiqjeq aqgeu jeq-a. Aqcawq-anr cawba-eu gar mr-eu. Teumirnae, oqsoeqba aqduimaf 1 Gawrliqtu sanqbof lafkhoer haw-eu khoer aerma, hawr nae Erpersu sanqbof lafkhoer haw-eu khoer-aq, yawma ma laer parya aer nar, dawq ngaeq ngaeq-eu jeq lafsawq dawq ngaeq ngaeq-eu laer bir nya mir-a laq? Yawjeq majeq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq heu khawf dawq ngaeq ngaeq-eu lafsawq lof khawf haw nya nga lawr. Maeqzaq pyeuf-eu heu khawf ni-a jeq-a, Dawq ngaeqngaeq-eu lafsawq lof khawfni parhaw nya nga lawr. Hawr nae nuijeq-aq mr-eu shar-eu hawr nae khavjeq ghae jeq mr-eu baoq khawfni parmawr lar siq. Tiqgar parhaw-ir ma siq. Lormav sanqbof deuvma 12 deuvzaq 3 nae 8 arlawq. Lormav 12, Lormav sanqbof deuvma 12 deuvzaq 3 nae 8. Uqshoe ba ngaq aryaq ma cuivcuiv dzaq mirnae ngar cuivcuiv dzaq-awq tiqjeq maqngeur paq le arlawq. Teudawq maqgaq mawf-eu shaq ma saqlaq ma-awr. Ok. Heugar heudeuq nar ma maer nar aqduimaf yawqha navluf siqnya daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq-eu uqdzan mr mae lawr. Aqdui Kalizaq daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer yadaef-a laer aer-eu heugar deuq maqgui ni smr nae danqbae-awr gui ma. Tiq nyiq smr. Ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf-anr ngar heulof-aer aernaeq-eu ma. Yawqhar yawqha sharnoeq paq-aer ghae-eu taf-aer taqnoeq huiqdzeur. Aerkhawf, Miqyaer nae tiqghaq sair tiqghaq-anr jan-eu jeq bifnaeq taq-euq gar tsaqni taef-aer yawmuiq-aer sharnoeq sharsawr-awq. Taqgeur siq de. Deuvzaq 3-euq lafkhoer aqduimaf laer bi kawv taq mawf-eu ngeur nar, aqgeu jeq nga aernar, yawqhar yawqha sharnoeq paq-aer ghae-eu taf-aer taqnoeq huiqdzeur. Tiqpov nar aqdui ha ngar heu tiv nya ma khoerlof nya ma laer ardzaeq-aer yawqhar yawqha taqhuiq dzeur-eu heujir yaqyan-aq. Lafsawq urlar nar ghawqmya pov or ngar lafsawq ur mirnae Miqyaer ngaq-anr bae ngaq-anr bae ngaq-anr bae laer heu yan de. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bifnaeq-eu teu-aq, nawr yawqhar yawqha bi gorler-eu gharduq maqngeur. Aerkhawf ni Kalizaq armur bae bihuiq bimanr lar-eu gharduq nga arlawq. Nar, Miqyaer nae nawq-anr geurni bifnaeq laf-eu lafsawq teu yawmuiq paq-aer zmq aer mir-a lawr lawr. Oe gui ma tiq nyiq smr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq mawrdo tiqdo-anr arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Aerkhawf, arsaer dawqtawvluf mr-eu gar maqdur ler-a. Khoerlof-aer durni, aqdui tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali-euq lafkhoer mawrdo tiqdo taef ma. Aqdui tiqghaq tirghaq-euq arsaer pyeuf-eu ma. Aqdui-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae, aqdui zataq-euq lafsawq maqdur ler-a. Aqdui lafsawq khoerdeuq zmq kar-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq za-eu ngeur nar, jan-eu ghaq kharkhav-eu lof-aer Miqyaer gharduq ngaeqdan-awq. Kuirlaf zaqkhav geuf-eu lafsawq za-euq ngeur nar, kuirlaf zaqkhav geuf-awq. Maeq-awr tsov-eu lafsawq za-euq ngeur nar, maeqnaeq tsovnaeq-awq. Ghaq bif-eu lafsawq za-euq ngeur nar, ghaq bif-awq. Bif-awr damq-eu lafsawq za-euq ngeur nar, nuima jerlov ni bif-awr damq-awq. Sheuqghae-eu lafsawq za-euq ngeur nar, laejae-awr sheuqghae-awq. Ghawqshaq gaq-eu lafsawq za-euq ngeur nar, laqkhaq tiq caer ghawqshaq gaqnaeq-awq. Heugar deuq bae dawqtawvluf armyav jeq lafsawq ur nga. Aqsur ghaq bof bof-ir-eq tiq nyiq smr oeq ngaq kof armyav jeq-a shiqjeq. Shiqjeq heu jir ni ma mar nar, awqsoeq Erpersu sanqbof naeq-aer khawf ni durler-eu jeq khawf anr. Aerma tiq Gawrliqtu sanqbof naeq-aer durler-eu jeq khawf anr. Nar heugar deuq bae aqjeq laer aertaq nga. Aqdui aqgeu jeq lafsawq za-eu ngeur nar, khoerjeq zmq-awq, guiqlanq pyeuf-awq laer maeqnaeq laf nga. Teumirnae ngar lafsawq maqur-eu mirnae, tiqjeq maqya janr laer taq aer, pardmq lafkhoer-awq aer mae. Hawr nae mirshawq aqduimaf aqcav maer naeq-aer dzaw luf durler mir-a laq? Ghawqmya jeq durler hawr nae, mirshawq saqlaq nyiq ghaq lar dav-awr nae khawf ni yaerbof heumyav deuq bae aer keuv maeq lawr. Aqdui ha arsaer pyeuf, arsaer pyeuf heu lafsawq bipyeuf aqjeq gharduq nga aernar, baqmaf purjeq-aer Kalizaq armur bihuiq bimanr lar-eu gharduq nga. Yawqha-euq gharduq tiqjawr-aer maqngeur nga. Lafsawq teu-aq tiqjawr-aer maqngeur aer ngae tiqjawr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu nar khawf ni yawqha guiqlanq za-eu jeq khawf jav mae. Nymq-mr par haw tsaflar ma lawr. Teumirnae heupov-aq, yawqha navluf saflar pawpav-eu lafsawq aqjeq jeq nga laer hawmawr dzeur maeq-a lawr. Marmawf laq? Mawq khoer-e. Yawqha navluf hawmawr jir maeq-eu pov-aq, saflar pawpav-eu lafsawq aqgeu geu jeq jav nga laer nawq-anr bae khawf arcuiv siqlar-euq dur-a lawr. Guirtsaf ghae ma heupov-aq. Uqsoer kawr nuigui taef-a de, lafsawq heu Miqyaer tiq ghaq-anr tiqjeq bifnaeq taq. Yawshawr saflar nae tsaqtsov-awr nae tiq ghaq-anr yawteq yawteq de. Tiq ghaq tiqjeq taef-aer zanya mir-a laf tov nar, maqngeur nya. Aqdui tiqjeq taef-aer maqngeur, ghawqmya jeq zanya nga laer mawrlar. Naqba nyiq gui saer tiq nyiq smr. Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf zmq nya dzaeqlarni laejae paq-aer ghae-eu lafsawq zataq-euq mae. Teu khawfni guidzeur ma lawr nar, smr. Miqyaer-euq saflar aqdui lafsawq zmq-eu gar ghoe-awr zanqler paq-aer ghae-eu jeq nae Sanqpaq Yeqsur panmaeq naeq mawf-eu mae. Yorhaq sanqbof deuvma 16-anr maqpar panler ma arlawq. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq bae aqjeq laer aernaeq nga aernar, aqyawf zaqlanr deuq naeq-aer maqpar jawr lawr khawf, aqjeq laer aernaeq nga siq ma. Sanqpaq Yeqsur aernya, ngar nawmaf-anr bae yawshawr saflar bi oe-awr nae nawmaf-anr bae aqgeu jeq yasiq nya la, aqjox yamr la laer bimaeq naeq le ma jeq. Program dawv ur naeqtaq-euq gar dur nga teu. Teumirnae nawmaf ngaq nae mr navmaqtser yamr taef-a laer khawf arnan paraer mae lawr arlawq. Teumirnae aqnymr nawmaf-anr maqghov shawlar siq teu-aq. Aerkhawfni aryamq tsaqlar ngae, muiq-eu saflar nawmaf-anr panmaeq naeqlaf taef-a. Teumirnae nawr ngar teu ur khawf navni khoerjeq-eu jeq yadzaw-awr nae, bidya maqdzaw jir-aer khoerjeq paw heujeq-eu jeq maqdzaw jir-a laer taq-aer, nawr yaza-eu tiqjeq aqjeq taef nga. Muiq-eu saflar heu zataq-euq ngeur nar, nawr yawduq baw. Nawr-aq Miqyaer nae lafsawq bifnaeq-eu jeq anr dzeur mae. Heupov-aq anr dzeur-euq mirnae ya zmq dzaw-ir nga laer mawrlar. Lof garkawv taef-aer ghoflar ma. Nawr lof zataq dzeur nga. Maqngawq-ir nar ngawqnya mae-aq, or ngawqmawf saef mir-a, ngawqmawf saef mir-a aernae maqngawq-ir nar ngawqnya mae-aq. Nar ngawq baebae ngae aqsur ghaq jov-aer-aq coeqtuv mae-aq. Coeqtuv mae saqlaqma tiq ghaq aer-a, aqyawf jir ni aqyawf saqlaq maqbi shaq gha lar coer nya laer-eu, lof ngawq dzaw la laer noeq jeq. Zirgaq gaqlanq ni tiqjawr maqnoeq dov khoeq lawq noeq lar-awr nae-euq ngawq dzaw maqjeq nar, ngawq daef nya laer tiqpov taef tav laer. Sanqbof lof-aer aqnaeq aqjox paq nga, ghovkhaeq-anr irdov khoergar lawr, khoergar nyiq pav coeq maqjeq nar. Khoerngae nan nae nar iqnan keuvni maqtoeq civ-aq siq jeq. Ngar ghaq lawq, ngar jir lof ngawq garkawv arlor, nawmaf-anr janaeq haw jeq mya aqjeq nga aernar, ngaq-anr bae lof ngawq gar guv laer shir mya. Saqlaq bo tir teu-aq yawkaq gar dur nga lar lof ngawq keuvlar nar yawdzuq dzuq mya de. Ur ngae pov-awq lof garkawv janaeq maqlawr lawr. Nar ngar aqjeq nga nar lof ngawq dzaw ma, saqlaq lof-aer jeq บังคับ mirnae lawr, ngaq taef maqngeur lawr, car nar tirdeuq lof ya ngawq dzaw nga dui paeq-a lof ngawq tsawrhaq maqjawr nga laer lawr. Nar ngawq dzaw dzeur-eu nar lawr, ใบขับขี่ za-iq taef ครั้งแรกสอบ ngae nae tav laer sawf za-iq. Tav laer sawf za-euq khoer lawr, tiqpov-ir maqngawq-aq ngawq za taf nar lawr, ใบขับขี่ sawf za taf nar, nar ngaq khof kof khof dzeur-ir-aq le. Nar ngar heujeq bae aernaeq le aryuif tiq ghaq bae. Or laer, ngar ใบขับขี่ za-iq de nar, aer-awq ni ngaq ใบขับขี่ heu aryamq jir maeq laer lawr, ngaq khof kof khof byanlar mae nar, Putir, ไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังนะ laer-a le. Putir-awr laer tiq ghaq taq janaeq-ir de nawr de-a le. Ngar-awq ni aqjeq mirnae nga aernar, shafdawr lar paq-aer ngar tiq ghaq taq janaeq-ir ใบขับขี่ za taq nae lof maqngawq-aer shafdawr lar paq-aer nga-a le. Teumirnae ngar aermawf nar aqjeq nga. Nawr nae ngar yawshawr saflar-euq lafsawq maqngeur nar saflar pawpav-euq lafsawq za taq dzeur nga. Aerkhawf ni nawr aqjeq maqjanr nga. Tiq ghaq taq janaeq-ir de-a lawq, yawshawr saflar lafsawq za dzeur taq ma. Aerkhawf ni maqngawq dzaw-aq siq, maqzmq dzaw-aq siq, ไม่ได้. Yajanr dzaw-a, janrdanq bae ngae aqjeq laer lotanq-anr sanq-aer, ghoe laer, ngar beu ngaeqlaeq-eu jeq nya, maqmaer nar Miqyaer ngaq-anr teulof maqaer-eu jeq nya, maqmaer nar heulof-aer guiqlanq maqshar nmr-aq nya maqngeur nar, ghoe khoerngae, oe ngae nan ngaq nae heulof ngaeq baqdanae khoerghaq uqduq tanqnymr maqpar larni pyeuf-ir, ghawqmya jeq lawr garkawv yawzaq nae yawhuiq khawf ni dovlar. Tov khawf ni mrdzaw. Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf taef-a, ngaq-anr maeqnaeq laf taef-a. Aerma sanqtif tif-ir-eu deuq khawf ni aerma aqyawfmaf ghoflar nya ngae keuvni nawr nuima taqtsaq-eu ngeur nar, Miqyaer-anr bae tanqshar iqbax sharpyaeq nar, nawq-euq nar tir nawr janr-eu ngeur nar, khoer-aq Miqyaer bi can taeq-awq. Teumirnae nawmaf ใบขับขี่ทางฝ่ายวิญญาณ za dzeur taq de. Aqmeq. Tov khawf ni tiq ghaq aqjeq-a ใบขับขี่ za taq-eu gar nae maqngawq dzaw-aer laer teulof maqya ghae nga lawr. Teumirnae yawshawr saflar za taq ngeur nar, aqyawf aqdui-anr maeqnaeq laf, maeqnaeq laf-eu aerngae tiqjawr nawr jir ni-euq lof yadav le nga lawr. Nar aqyawf nawq-anr bae toeqmaeq naeqlaf nga. Lof ngawq dzaw ngae yawqha yawqha taef-aer tiqpov taef tsawqdav-awr nae ngawq ma laer-aq, teu-aq maqngeur ya ngar noeq-a. Aqjox ghae nae-awq heulof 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 mae laer toeqmaeq-eu tsawrhaq jawr mae. Tiqpov taef-aer tiq ghaq maqngawq nya. Ghawqnarni yabi maeq-euq tsawrhaq jawr nga. Armyav pov maeq-awq ni nawq-anr maeq ngae teu-aq ngar-aq, Yawqjeq yawqjanr-ir ma laer heulof-aer aer-eu deuq jawr paq. Aer-eu tiqghaq navnav aqcuir cuir taef-aer toeqmaeq khawf yawf-aer yawf ngawq nya jawr mae arlawr. Tov-eu tiqghaq navnav paertaef-aer nuirpuir taq-awr nae yabi ngawq-a. Aqmyanni lo ngawq garkawv taef-aer ngaeq paq-aer mya. Ngar ghaq paeq naeq-aer lo tiqpov ngawq dzaw-ir le. ปกติก็ใจเย็นอยู่นะ Nar aqjeq nga nar, ngawq-awr irdov nar, siqpar bae ngawq-awr nae dzaw-ir le. Aqjeq mirnae nar, khoerngae yamq nar teumae myav maqmyaq lawr dawq dae ghaq-euq tsawrhaq. Ngaq paeq nar jir khanqlanr nga lawr, ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนั้น Maqpar ngawq dzaw ma aernaeq of ler ma laer lawr. เขาก็เลยบอกว่า yawqha paeqzaq naeq-aer lo taq ngawq dzaw jeq lawr. Cae paq tsaqlar jeq. อันนี้หนูก็ว่าเห็นด้วยนะคะ Nar tiqnan nar lo ngawq ma, maeqsoq bae ngawq-awr nae ir jeq nya nar. Aqjeq laer aer nga nar, ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนี้ laer a le. Ngar aernaeq, ไม่ต้องพูดอย่างนั้น nae mae teulof maqngaeq ni aer sher laer, ก็มันก็โอเคอยู่ไม่ใช่เหรอ ก็ nawr-aq laer lar nga lawr ngaq bae nar ngar khawfni, ก็นี่ไงเขาถึงเรียกว่าคนเรียนอะ คนฝึกขับอะ อะไรอย่างเงี้ย Ngar aernaeq, heulof-aer gar kur maqngeur nga laq, ngawq dzaw dzaw-eu tsawrhaq laer ngawq nya lawnmr aqjeq janr bimaeq-eu khoernavni mya de. Awr, lo ngawq-eu garkawv aernar, aqgeu deuq-awr lekeuv haw gaq dur mya. Saflar pawpav-euq lafsawq nawq-anr jir tiqpov nav teulof maqngeur-a laer nawq-anr bae yanr-awq laer lar ngae nawq-anr coeqlar mya laq. Ghawqmya ghaq yawshawr saflar nae lafsawq biftaq-euq mr dzaw dzaw luf mae. Tov khawfni, yawmuiq-aer bi zmq dzaw artiv bae maqjawr mawfni kawrkawr ma-aer khanqdzeur mawf-eu deuq jir jawr-a. Hawr nae ardzaeq-aer guv dzeur-eu deuq jir jawr-a ngeur mae-aq. Ngaq paeq-aq garkawv ja nar aqjeq awq dovlar yaerdawq khawf nymr lawr ngaq paeq-aq ma de dawqtawvluf. Aqgeujeq nga nar, maqngawq haw gar ngawq nar aqjeq-aq dmq laer coeq mae, bardeuv coeqkuq nae jav mae ngaq paeq-aq teuv lawr lawr. Tov ni tiqghaq navnav nar ardzaeq-aer มั่นใจ dzeur khawf jawr, hawr nae teunav nar maq มั่นใจ khawf jawr, tsaqtsaq ni aqduimaf yamr dzaw-ar lawq. Ok, ข้อ 4 bae gui ma. Iqnan-aq armyav laf-ar bae jir le nga laer haw ma-ar lawq. Gui-awq tiqnyiq smr. Maqmr dzaw-eu jeq-anr maqmr nyalar-eu lof-aer durni, Miqyaer-euq lafsawq khawf maqzmq dzaw nar, maqzmq nyalar-a. Uqshoe jaq gar ur mae-ar lawq nga lawr nar, tsawrhaq mawrdo-euq arsaer ghawqmya jeq tsof-awr maqdur ler-eu lof-aer, za-eu lafsawq khawf beugar-awr, tiqghaq nae za-euq Kalizaq armur-anr tiqdzerdzaq-anr gardanr tsoeq-eu mae. Kov, Miqyaer aqdui-anr lafsawq aqjeq ghae-eu biftaq-euq nga laer aernar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr siqnya lar-awr, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav larni, Miqyaer lafsawq biftaq-euq mae. Ok, ข้อ 6 bae nawmaf tiq hawr nyiq bof-eu laq laer khawf bof-a. Lafsawq teu arpyar aqgeu jeq gharduq nga laer, Miqyaer-anr aqjeq-aq maqsiq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr siqnya larni nar ข้อ 2 lawr nar, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq jeq-a. Teumirnae arpyar heu nyiq jeq gharduq taef-a. Maqsiq nya-eu deuq siqnya larni Miqyaer-anr bae lawr. Hawr nae siqnya dzeur-eu deuq khawf ghaqkhav larni laer nga. Teumirnae heu aqyaer huiqlar, nawmaf ngar heu kawv ja-eu gaq haw dzeur maqngeur laf. Bawma-euq garkawv lawr, uqma-euq garkawv lawr, lafsawq heu khawf arsaer deuq lof durler nga jeq. Aqlaf teu uqduq bae ngar nawq-anr maqloq, myavnuiv ngar nawq-anr maqgeuf, naqbawr ngar nawq-anr maqloq, ngar taef-aer jawr ma laer heulof maqgeuf nya laer lafsawq jir teulof-aer nga. Arsaer yawqsaer navluf aqyawf gar jav-eu ngar sanq-aer, lafsawq yawqjeq navluf aqyawf gar jav. Yawbae ngar ja jeq laer ja. Uqma teu-aq yawdoer nga laer aer mae lawr, arsaer heudeuq lawr. Sharsuq ni nuinuir-aer dzaq-eu jeq khawf maqya pov-ir, aqyawf tiqgar jawr nae yawsar ardzaeq sar dzeur nga. Teumirnae uqma-anr yamaeq naeq nga laer aer maq lawr. Uqma yamaeq naeq nga aer mirnae, aqlaf-or, nawr-aq dzar yur nae khaqmae taqdawv luf de. Khaqmae-awr nawr nar maeqcuf cuf nae jawr de, kuqbyan-awr nawr nar tiqjeq taqmiq ur ghae de, aqkuir-awr nawr dzaq gar taq ir de laer aernaeq nar, arsaq saq ngae uqma aqjeq-a. Uqma nar aqjeq nga, aqlawq lawr nyoeq nyoeq ir ngaq lawr ur ngaq bae aqjeq janr khaeqnaeq ma. Aerkhawf uqma khoer hmq narlar taef maqngeur, aqlaf aqjeq-aq khaeqlaeq, aqkuir khawf khaeqlaeq, เป็นไปหมดเลย. Heugar hmq-anr bae maqnoeq poeq-eu mirnae, aqyawf mr-eu maqmawr lar-eu mirnae aqyaer maqhuiq nga laer heulof-aer dur nga. Heu hmq maqtsov khawf aqjeq janr uqma huiq-eu mirnae shaq nga teu aernar, Teulof taef maqngeur nga laer mawrlar. Teumirnae lafsawq jir ni tiqjeq huiqdzaeq-awr tiqjeq taef-aer muiqdzaeq maqngeur. Lafsawq yawqjeq navluf aqyawf-eu gar aqyawf jav-awr nae gardanr tiqdanr tsoeq nga laer mawrlar. Ok, ข้อ 2-anr gui sher. Ghaq zalar-eu lafsawq deuq, sheuqghae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf lafsawq kharcuiv-eu tiqjeq zataq-euq uqtaf, myavmyav ni-aq, tiqghaq lafsawq ghawqmya jeq zataq-euq mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aerghaq, lafsawq yawqjeq yawq zataq-euq uqtaf, Miqyaer-euq dawqmaeq-eu lafsawq khawf za-awr mr-eu mae. Arlawq tiv, Miqyaer-euq dawqmaeq-eu lafsawq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr maeq-awr, aqkar keuvle-eu jeq-anr toeqmaeq naeq-eu, arlawq, Miqyaer-euq nuima aqjox laq laer maeqnaeq nya-eu, nawq-anr lafsawq heu anr nar, zmq-awq nar naqba nyiq lawr. Cawba-eu ghaq geuf-eu lafsawq, aqcawq mawf-eu jeq hawdov-awr, kuirlaf geuf-eu nuima anr-awr nae cawba naeq-eu. Tiqghaq navnav maeq-eu paw dzerdzaq-anr heugar davlar-awr nae ngaeq nmr yawshaq mir-a. Aerkhawf ni ngar hawr ครู bi jawr nar jawr ma, hawqnyoer bi laeqhmq nar geuf ma, yufduq yufzar bi laeqhmq nar geuf ma laer aer-eu tsawrhaq khawf ni jawr-a. Yawqhar yawqha siqnya-eu uqtaf, heughaq nae janr-eu nar, ur, yawluiv luiv laer aer ma, juir, aqjeq laer ya-a, juirgaf ni laer-a laq. Yawjur khawf ngeur, aerkhawf ni aer ma yawmuiq paq-aer janr-eu lawq. Tiqghaq navnav ทำความสะอาด beu hawler ngae, heu yapyoer yadzeur ma laer laer aer paq ghae-a. Tiqdeuq navnav, ur laer, nawr beu naqliq armyav laf mr-eq teu laer aer paq ghae-a ngeur mae-aq. Ngar pae zaq ห้องน้ำ jov tuvlov taef ghae mae le-a. Jov ghae maqsiq bala tiqsiq ห้องน้ำ bijeq-euq khoer tiqsiq jeq ghae mae de. Heujeq tiqjeq paq yawsaf baeq laf aqgeu jeq laef ngeur nar, nawmaf aernar tiqsiq mrkhawv laf ghae mae. Yawshawq navluf naqliq 20 peu jeq ghae mae. Aqjeq mirnae maqshawr lar maqsiq ngaq-awr awqzanq le mir-a teu. Aer ma tov ni tiqghaq, or, nawq ห้องครัว bae hawler sher. Aer ma, heujeq danrtav-euq ห้องครัว hawqdzaq dzaq nymr teu khawf ni, tiqdeuq nar arnavni juirkheu ni lavjur nya maqsiq-a lawq. Nar, tiqghaq navnav nar-euq jeq-aq, mrmyawq 10 jeq gar nae 100 jeq jav gar dur le-a nar. Tiqghaq navnav mrmyawq 100 jeq jav khawf ni aqyawf jeq aqyawf-aer, aer ma yawpaq-aer jav tsaq taq-euq mawrlar. Ngar pae irkanr bae, ngar jawr-eu irkanr bae เคาน์เตอร์ jav-ir le laer ghawqmanrni manr-eu lawr. Aqgeu jeq nga nar, aqgeu ghaq urlar khawf ngar khawf aer ma yawqghaq yawq maqaer. Heujeq-eu gar baftaq, guiqlanq dawqmaeq ghaq mirnae aqjeq janr ngaq mirnae panrhanq-eu gar laev dav, awrpae tanr naqgaq bafdav, aqloq, mirshawq juirkheu ni jav khawf lawr. Uqcif taw taw le ngae aqjeq-aq, or tiqbyan mae guirdeuv deuv ngawr sanq-aer. Teumirnae, aer ma, aqgeu jeq ja gar jaq, cawba-eu, lavsav-eu, lavshawr-eu lafsawq jav ngeur nar zmq-awq. Aqgeu Kalizaq armur yawbui bui lar nar uqduq pyav pyav shaq-aer khmqmaq maqloq ler nga ler, kuqtsaf maqjir nga ler laer aqsur aqtov lof ghae nawq pae aqjox ma. Lafsawq povmawr ler aqgeu ghaq nga, Kalizaq armur lafkhoer jawr aqgeu ghaq teu pawdzer dzaq yawnya nga, yawdzir lawr tiqghaq yawr bae maqcae ler peuq-eu lawr. Mrmyawq beuf-eu tsawrhaq nar arciv yawghae yabi geuf-a lawq. Maqngeur nar, or, tiqjeq maqya za khof-a khoer aqjeq byov-aer-awq ngir, aqgar byov-aer-awq ngir laer maqgeuf nya. Teumirnae heugar deuq ja keuv laf ngeur nar nawq-anr arciv mawrlar-euq mir-a laf. Arsaer pyeuf-a laer aer-euq mirnae, nawr ngar Kalizaq armur yahaw ler nga-eu pov-aq. Haer aqdui paeq-aq Kalizaq armur naqpaf heu hmq-aq maqdaef gar dur nga ler ya tsuif naeq nga laer khawf ni yajanr ler paq lawr lawr. Maqngeur nar, aer heu aqkuir yapyeuf-eu gar nae maqluv maqlav nga ler laer, arsaer yawdaef bidaef mawf ngeur nar, mawrdo, arsaer maqngeur, mawrdo yawdaef bidaef mawf ngeur nar, arsaer aqjeq yajanr-aq, arsaer yaluv-a. Arsaer maqluv maqlav-eu nar jeq-aq, yawdaef khawf yawshir lof-aer dur mae. Kalizaq armur aqyawf tiqgar jawr-eu ผู้ป่วยติดเตียง yawqha navluf siqnya mae arlawr uqzar bae. Aqyawfmaf tiqjeq maqluv maqlav nya khoerdeuq-aq khoertiv jawr mir nga. Aer-awq ni nawr hawr nae ngar Kalizaq armur lafkhoer jawr heu-aq, ผู้ป่วยติดเตียง maqya pyeuf-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr ngaq-anr bae dov-ir-awq laer khaer mirnae, arsaer yawqsaer navluf yaluf yalaf. Nawq-eu Kalizaq armur aqnymr bae heulof-aer ghaeluf mae laf. Tsawrhaq 50 ghaq jawrgar heugar mr deuq-aq 10 ghaq taef-aer jawr mae-aq. Nuima narsaef mir-a lawq. Nar geujeq nga, tsawrhaq 100 ghaq jawrgar 20 ghaq mr-eu teu tov lof-aer jawr mae-aq. Teulof maqya bi ghae ni aqjox janr nae arsaer deuq bi luvlar paq nga nar, mirshawq aqcav maer nae maeq-euq lawr laer, lafkhoer yawghoer, lafnyir paw yawghoer nar, baqmaf-aer ghoer-eu khoer hmq yabi javlar, arsaer yawqsaer navluf taeluf lawr. Ok, smr bae gui ma, tiq nyiq smr. Maeq-eu tsov-eu ghaq geuf-eu lafsawq, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-anr siqnya-awr jan-eu lafkhoer daefni maeq-eu naqba oeq. Aqcawq-anr ghaq bif-eu lafsawq, aqcawq-anr maeqbawq bif-awr yawmuiq jeq bimr ni nuinoeq nuidur bif-eu nga. Aqcawq-anr bifnaeq gamnaeq-eu lafsawq, Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar nyani, nuima dzerlov ni bif-awr damq-eu. Kov, aqyuif geuf-eu lafsawq, noeqtmq-eu jeq hawr-eu arpyar daq-awr, maeqhuq maeqnanq nanqnya-awr, aqcawq-anr sheuqghae nya-eu shir. Ghawqshaq gaq-awr cawba-eu lafsawq, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq bisiq nyani cawba-eu. Teumirnae, heugar heu nar awqsoe Lormav sanqbof gui ngae aqduimaf tiq nyiq smr oeq ngaq kof shif laer bof ler heugar deuq nae nga. Tiqpov par aer maqsiq. Aqnymr bae nawq-eu Kalizaq armur yawzaq lawr nar, laqkhaq caer-awq laer nae mawf nya. Ghoe-a jov laqkhaq caer-a jeq tiqjawr maqhuiq maqbae lar aernar, aqjeq mirnae nga aernar, Kalizaq armur yawzaq nar, nawr hawr nae ngar jawr-eu taef mirnae, nawq-anr khawf khavbaev dovlar, ngaq-anr khawf khavbaev dovlar, aqgeu ghaq gar maqjav nga laer byacaevni mawrlar-eu mirnae, yawqghaq navluf khavbaev pi cawlar-awr, yawqghaq navluf lafsawq tiqjeqpaq bizmq ni kardar-eu aryamq jav. Aerkhawfni, Kalizaq armur ghawqloe mani huiqlar-euq nar, dzoeqdzaq lafsawq arsaer aqjeq yamr-a laer maqzif-euq ngeur nar, aqjox ghae la? Yawpyav yawshaq-aer khavbaev kanlar taef-a. Teumirnae, iqnan aerma aqdui-euq Kalizaq armur lafkhoer tsawrhaq tsaqtsov nyani nanqmyaq heunav taef ngeur nar, danqbae yawr nae dawqpaeq yawmuiq paq-aer shaev-awq. Aqsurghaq aqgeujeq gar mr-eu laer lafsawq bizmq-awq. Maqngeur nar, khoerdeuq khawfni haeq laer ghae-aer maqnga laf. Aqdui ha yawbui jav ngeur nar, yawqha navluf oe-awr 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 laer kursaef lef khawfni aqjeq-a, yawqha gar tiqjeq maqjav nar oe mae-a? Maqoe-a. Aerkhawfni, aqyuif-or, ardov-or, nawr heujeq janrba naeqle de. Nawr ghaq nar khoerjeq danrdiq-eu ghaq pyeufnaeq laf de aernar, maqoe ni ghae mae laq? Maqghae-a, oe mae. Maqngeur nar, nawr nar daqyan ha-eu tsawrhaq pyeuf de laer aernaeq taef khawfni, aqnymr yawcaev yawcaev-aer 100 ghaq byanni yawf mae lawr lawq. Aqjeq-awq tiqjeq yabi janr nga laer aer mirnae haeq, daqyan ha tsawrhaq geuf-awq, tiqgar paw nae danqbae-awq aer ma. Maqngeur lawr nar, aqdui ha-eu Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu khoerghaq yawshir pyeuf-ir-a. Nar, sheuqghae tsawrhaq gar aqgeujeq nga aernar, aqgeu ghaq aqgeujeq nya nga, arsaer aqgeu saer ghaq baq nga laer yahaw-awr nae, aqyawf-anr bae ya cawba naeq-eu gar heu nawq-anr ngaq-anr bae dov nga arlawq. Ke guiqlar ma ข้อ 3 tiq nyiq smr. Ngar bae dawq nga, heugar deuq bae ngaq ler nya lawr lawq. Taqnoeq banq heudeuq-aq, yawshawr saflar-euq lafsawq maqngeur-a. Aqdir yawshawr saflar-euq lafsawq maqngeur-eu khawf, lafsawq-anr dur-eu ghawqmya jeq jav-eu mae. Teumirnae, heudeuq-anr taqnoeq banq de. Tir, daefle ngae nae nya-eu jeq, tsawrhaq yawqghaq navluf daefle ngae nae nya-eu jeq jav-eu mae. Aerkhawf, yawshawr saflar-euq lafsawq-aq, aqdui guiqlanq saflar paw daefpov daefpar ngae za-euq mae. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq lafsawq heu-anr maqza nya-a. Daefle ngae nae nya-eu jeq hawr-eu yawshawr saflar-euq lafsawq heu nyiq jeq luf Miqyaer nae bif-euq mae. Aqjox-aer beugar-eu nga laer aernar, Yawshawr Saflar-euq lafsawq-aq, yawqha-euq myavpyawq narmaer javni gharduq hawr-eu, pyurshuir pov-eu gharduq maqngeur-a. Mirtsaq khoertav Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlarni zmq-eu gharduq mae. Aqhur awqsoeqba Yawshawr Saflar-euq lafsawq laer teunavni aer aer oe-eu, heupov nar Yawshawr Saflar-euq lafsawq aqgeu jeq maqngeur-a laer aer nga. Aqgeu jeq maqngeur-a jeq. Daefle ngae nae nya-eu jeq. Ok. Ngar dawqcar car-eu garkawv nae nuima baw maqjav de. Hawr nae nargawr tiq ghaq paq-aer byae-eu tiqjeq maqjav. Aerkhawf ni, aerdov laf ngae arbar mawrlar-eu yawawq nga laer aer le. Daefle ngae nae nya-eu nar tiqghaq navnav tiqjeq maqjanr lawr khawf tersar yawmuiq. Dawqcar car-eu kawqsheu khawf yawmuiq narhaq ngae, paerlaef bisaef-euq lof-aer maqghae-euq lawr lawr. Turlur ghae tsawrhaq jawr-eu maqnga laq. Nar, dawqcar car zaq tersar yawmuiq jav-eu heu-aq พรสวรรค์ daefle ngae nae aqyawf yawf anr-eu heu-aq, heu Yawshawr Saflar-euq lafsawq maqngeur nga. Tov ni heu aqsur nae bifnaeq jir nga laer, Miqyaer nae bifnaeq-euq ok hae laer aerlar ma. Kalizaq iqnan dawqcar car zaq ghawqmyani jawr mae ngeur mae laq. Tersar khawf yawmuiq nar, ghawqmya ghaq Kalizaq armur lafkhoer khawfni dawqcar car-awr sheuqghae-eu jir jawr mae laq. Aerkhawf ni ghawqmya ghaq jir ni pyurshuir pov-eu gharduq dawqcar car-eu jir jawr mae laq. Nar teumirnae dawqcar car-eu heu dzerdzaq-aq lawr. Heu nar daef-aer daef anr le-euq lafsawq pyeuf-eu mirnae, saflar pawpav-euq lafsawq maqngeur nga. Saflar pawpav-euq lafsawq aqmyan pyeuflar nga aernar, Miqyaer maeqshi car-awr jaceuq-eu tsawrhaq sheuq-anr lef-eu heu nar, tersar maqmuiq-eu lawr khawf aqjeq-aq, Miqyaer-anr bae carnaeq-eu khoer nawq-anr khawf siqlar, baqmaf-anr khawf siqlar, aqyawf-anr khawf siqler-a. Heu-aq tiqghaq paq bi nuikhanr bishir-eu tiqghaq paq aerma laqkhaq bi caer-eu laer car-eu maqngeur-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu car nga laer siqlar. Teumirnae nar, Yawshawr Saflar-euq lafsawq heu-aq, pyurshuir bipov gharduq maqngeur-a laer awqsoeq jir gui mawr maeq lawr. Ok, ngar nargawr lavsav taq-euq lafsawq Miqyaer nae bifnaeq-eu mirnae, sawrhaq taqler mawfnya hae ngar jawrgar lar-awq. Ngaq-anr bae tiqpov oe ngae ngaq yar baf bif nar ghaq ngar guiqlanq shar-awr shar taq naeq nya. Teu ngeur mae-aq, tsaq mae-a? Maqtsaq. Teumirnae nawmaf beugar-eu mawrlar mir-a laq. Saflar pawpav-euq lafsawq hawr-eu daef anr le-euq lafsawq aqjox nga laer. Nar, iqnan sarkaq heu nar ngar sharnoeq sharnoeq jawr-eu garkawv ma. Heugar heu maqlaeqhmq minav-aer nae khawf, heu hmq maqya maeq minav-aer nae khawf, ngar jir sharnoeq ma. Aernar, Kalizaq pyeuf-eu gar nae cavlor-euq dawqcar car car-aer janr-eu teu lawr nae aqjox sharnoeq paq nga laer lawr. Aqjeq mirnae aernar, lafsawq heu khawfni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar nya mae laq? Yawqjeq yawq yawqgar yawq dawqcar car-eu khawf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar mae-a? Mirkhanq-eu khoertav, mirtsaq-eu khoertav, aerma Kalizaq pyeuf-a jer, heugar deuq bae, nargawr-anr heugar deuq pafkuq-aq ler-eu teughaq Kalizaq-a jer nar nawq-anr laqkhaq caer lar mae-a? Laqkhaq caer lar mae. Nar aqyawfmaf ngeur dzaeq khoertiv lekeuv-awr nae Miqyaer laer noeqmar nya nar ngeur dzaeq, aqyawfmaf jir tiqtiv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Miqyaer jawrgar bi of khof larni aqyawfmaf jir jamaeq naeq nya nga. Tov khawfni yawqghaq navluf khoertiv davler-euq khoer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu muiqsaef muiqjir mae laq, 100% navlaq, armyav เปอร์เซ็นต์ navlaq laer aqsur-aq aer nya. Nawr hawr nae ngar maqaer nya nya. Ngar hawrjeq lawr, nawmaf jir football lor hawmawr ngaq lawq nar, Justin Bieber laer kur-eu khoerghaq dawqcar car ler-eu mawr maqlaq? Aqyawf Kalizaq pyeuf nga, zaqguq lawq ngae. Aerkhawfni aqyawf daefzir nargawr-anr tsawrmyanr dov duidui-eu tsawrhaq pyeuflar nar, aqyawf daefzir tsawqtoeq tsawqdav ghawqmyani jav nga. Miqyaer-anr bae byaerdzae khawfni jav nga. Hawr nae aerma dzaqnyawq dawryaef jeq bae banq ghaq ir-eu khawf ghawqmya jav nga. Tov khawfni aqyawf งานฟุตบอลโลก bae kitar tiq hmq baf-awr nae dawqcar car-euq khoer-aq Miqyaer jaceuq-eu dawqcar car-aq. Aerkhawfni aqyawf heu Miqyaer jaceuq dawqcar maqcar ngae yawqjawr yawq nar, gaq-eu aqbur aqli gaq-eu aqjeq tov lof ghae khawf car-euq jav mae lawr. Aerkhawfni aqyawf heu tiv larkeuv ngae tiqjawr, aqyawf Miqyaer jaceuq mawfnya jeq. Aqyawf-aq byan duidui-eu mirnae Miqyaer-anr bae car-awr jaceuq maqngeur nar, Miqyaer-euq garkawv tsafgaq dzawrgaq-eu maqngeur jeq. Aerkhawfni aqyawf jir nan-anr nae Sanqpaq Yeqsur Kali lof-aer durlar nyani laejae luf ma laer heu dzerdzaq-anr aer nga. Teumirnae heu nuinoeq aqdui mirtsaq Mirtsaq-anr bae jawr nga laer-aq, mirtsaq-euq nuinoeq jir ghawqmya jeq yahaw mir-a lawr. Dawqcar car-eu garkawv heu yawawq mirnae aer ma lawr. Aqbar mawrlar-euq lawr. Aqjox sharnoeq paq nga aernar, nawr ngar ya aer noeq-eu artiv khawf jav-eu ngeur dur. Hawr nae aqyawfmaf khawfni Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq jav nar, aqyawfmaf-anr khawf siqler taef-a. Heu ngar car-eu nuima sar, nuima maqsar, maqngeur nar, aqgeu jeq gharduq aqjox janr le laer Miqyaer aqyawf ha-anr maeqnaeq taef-a. Aqdui yarkhaq maqdar jir nya ngeur mae laq? Dawqcar car zaq heulof maqya car, heulof maqya car laer aqdui maqaer jir nya nya. Miqyaer maeqnaeq-eu artiv khawfni jav taef-a. Teumirnae aqkaqzaq khawfni artiv aer ma yabi gorler-eu khawfni jav-eu beu ngeur mae laq? Nar teumirnae heu garkawv Miqyaer-anr zaqsiq tsawrganr shar kar-euq aqkaqzaq jir narkir lavgeuf ghae ngeur nar, heu khawfni Miqyaer-euq tsawrmyanr muiqlar-eu jeq dovlar-eu maqnga laq? Aerkhawfni aqyawf-euq daefzir khoer yawmuiq muiqjir mae laq laer aqsur-aq aer nya. Tiqghaq-iq maqaer nya. Aqyawf-euq lafkhoer yawshawr saflar yabi maeqnaeq-a lawq. Ok, teu nar daefle ngae nae nya-eu jeq hawr-eu yawshawr saflar-eu lafsawq maqngeur nar, saflar pawpav-eu lafsawq aqjox beugar nga laer arcuiv cuiv aqbar mawrlar-euq jeq mae-a lawq. Nyiq jeq tiqjeq bae gui-ir ma. Tiq nyiq smr, yawshawr saflar-euq arsiq. Yawshawr saflar-euq arsiq-aq, yawshawr saflar-euq lafsawq maqngeur-a. Lafsawq-aq, Miqyaer navni jav-awr, Miqyaer-anr nae ir-eu mae. Aerkhawf, arsiq-aq, aqdui nav jav-awr, aqdui-anr nae ir-eu mae. Aqdui arsiq aqjeq bisiq le mawf nar, Miqyaer-anr jan-awr ghoe ngae siqle-eu mae. Yawshawr saflar-euq lafsawq-aq, yawshawr saflar-euq arsiq-euq uqmov yabi jav-eu mae. Miqyaer aqdui-anr yarkhaq dar ngae, lafsawq aqjeq armyav za-awr nae mr-euq nga laer maqngeur-eu, arsiq, aqjeq arsiq armyavni siqle-euq nga laer haw-awr nae dar-eu mae. Lafsawq baqdanae nuima nyir-awr nuima huiq-eu jeq taqbi dovlar. Mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, yawshawr saflar-euq arsiq-anr noeqtsov hawtsov taq-awq. Aqnymr nar, saflar pawpav-eu lafsawq maqngeur-aq, aqgeu jeq la aernar, yawshawr saflar-euq arsiq khawfni saflar pawpav-euq lafsawq maqngeur-a. Uqshoe gui ngeur nar jeq-a, lafsawq nar jeq-a jer, aqsur-aq navni jav jer. Miqyaer-euq navni bif-eu ghaq-euq navni jav nga. Aerkhawf arsiq hmq-aq, aqsur-aq-anr nae dawqpaeq yataq nga, aqsur-anr nae lar nga. Aqdui yamr dzaw, aqdui yawqha yawqha teuvdov laf-eu maqngeur nga. Miqyaer sheuqghae nga. Aerkhawfni, aqdui laejae nya-eu, aqdui geufmawf-eu arsiq, yawshawr saflar arsiq aernar, aqgeu deuq-euq yaerbof ardeuv bae noeqmawf-a nya. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22, 23-ar lawq. Ngaq-anr jir ni taq-aer dawq-awr nae maqngeur tav, tiqjawr-aer aqkaq dawq nae maqnoeq taq nya nya siq-a lawq. Ardanqbae smr siq aer nar, yawsiq yawq gar byov jir mae-ar lawq, loeloe laelae-ar lawq. Tiqkawv lof hawlar ma arsiq heu-ar lawq, 22 nae. Aerkhawf, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, hawr-eu aqjeq nga, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, teugar deuq saqtawq dawqtawvluf armyav siq nga. Ghoeq siq nar, aqduimaf birpav ngae haeq laer khawf bir nya nga jeq. Ardanqbae-eu smr siq nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu, Miqyaer-anr gaq. Hawr nae aqjeq nga siq, nuisar of-eu arlawq, gaq-eu, nuisar of-eu, laqkhaq caer-eu khawf tawr, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, heu-aq Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu lafkhoer mawrlar-eu nar, arnan smr siq-aq, aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf ngae zmq nya-eu arsiq nga jeq aqjeq jeq-aq. Nuinoeq ghawqmanrni aqsur ghaq gharduq yanoeq-aq, aqcawq gharduq nar jeq-a siq. Ghawqshaq yagaq-eu aqsur yagaq, aqcawq-anr nar jeq-a siq. Yawmuiq jeq yamr naeq-eu khawf aqcawq-anr yamr naeq-eu maqnga laq. Nar arsaq saq-eu smr siq nar, yawqha-anr taf-eu arsiq deuq. Aqgeu jeq-aer jeq, aqgeu geu jeq-a laer, Sarjax zif-eu nar lawr, nuima nanqyuni ghae-eu nar, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Arsiq heudeuq aqdui geufmawf-awr nae aqyawf nan aqyawf yabi huiqlar yabi manrlar nga. Tsawrkhav khavlar laer aqgeu jeq nae siqlar nga. Saflar pawpav-euq lafsawq-anr nae siqlar laf maqngeur nar, saflar-euq arsiq nae siqlar laf. Arsiq-aq tsawrkhav khavlar nga laer mawrlar. Aqjeq nae hawpaq nga yawjeq majeq arbawr khav nga. Nar, yawzaq lawr nar, tiqpov nav siqle gar ghawq dur mae lawr lawr, aqyawf-anr geuvni lawr tiqsiq nyiq siq. Aerkhawf ni ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer arbawr arkhof khawvlar ngeur nar, yawmuiq paq-aer hawsav har ngeur-eu jeq dawq ngeur nar, arsiq khawf par muiqdzaeq maqnga laf. Ardanqbae ngae teu-aq nar maqsiq lar. Aerkhawf ni saflar pawpav-euq lafsawq ngeur nar, tsawrkhav khavlar nga laer maqaer nya siq. Teumirnae awqsoe aqduimaf gui ngae aqjeq laer guimawr-aer aernar, saflar-euq lafsawq teu zmq-eu lawr, heudeuq ghoeq siq-eu uqmov bijav paq ghae-a jeq. Nawr tsawrhaq tiq ghaq paq-anr bae cawba naeq-eu teu-aq, aqyawf-anr gaq-eu aqyawf-anr yawmuiq jeq mrnaeq mawf-eu lafkhoer yamr jeq pyeuf nga. Yaerdan dawq ngaeq-eu khawfni, nawq-eu yawlaeq aqjeq mr nga laer toeqmaeq naeq mawf-eu mirnae, yawqha-anr bi jaceuq mawf-eu mirnae maqngeur nga. Aerkhawfni khoerghaq-anr bae ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, Miqyaer gaq-eu jeq khawf siqnya-eu lafkhoer yamr nga. Nar, heugar hawmawr ngaq lawr lawr. Yarkhaq dar-eu khoer-aq, lafsawq-anr haw-awr nae darlar-eu maqngeur, sarjax zif-eu gar nae, nawr ngar zataq-eu lof-aer mr ngaq laq, janr ngaq laq laer khoergar deuq nae dar nga. Aerma, heu aqyaer huiq nga. Mirshawq aqcav mae khawf aer mae lawr. Sanqpaq Yeqsur teu mrnya ngaq laq maqmr nya ngaq laq laer tsawrhaq nanqmyaq-anr haw-awr nae aer lawnmr-aq, iqnan mirtsaq khoertav Kalizaq armur artanr armyaer saqmaqciv jawr-eu jawrgeuf-a ngeur mae-aq. Sanqpaq Yeqsur beu aqyawf arnan aryaq-anr bae beu, tsawrhaq artanr aryar ghaq aqyawf zaqlanr pyeuflarni aqyawf saqmaqciv pyeuflarni maqjanr nya lawr. Teumirnae nanqmyaq maqngeur-eu, sarjax zif-eu, yawqha yamr-eu jeq yawmuiq paq-aer mr maqlaq, Miqyaer kharkhaer lof mr maqlaq, heugar hmq nae tser mr naeqlaf nga. Aqda saqlor ngamaf-anr วันอังคาร hawr nae maeqmaeq-aer jawr-a siq-a lawr. Yawmuiq nga, saqmaqciv ghawqmyani povdov nya-euq zaqkhav-or laer aerlar mae laq? Maqnga. Yawmuiq nga, nawr lafsawq ghawqmyani zmq-eu zaqkhav-or laer aerlar laq? Maqngeur-a. Yawmuiq nga jeq laer lar. Teumirnae lafsawq heujir ni nawq-anr bifnaeq dzeur-eu, nawr sarjax zif ma laq laer heu hmq yabi of khoflar nga lawr. Lafsawq maqngeur aqgeu jeq nga siq smr. Kalizaq yamr-eu jeq, yawshawr saflar-euq lafsawq tiqjeq nar, Kalizaq yamr-eu jeq-anr dur-eu mae. Aer taqbi aer dzae naeqlaf siq-awr le. Aerkhawf, Kalizaq yamr-eu jeq-aq, lafsawq za maqza-euq khawf yamr-eu mae. Kalizaq yamr-eu jeq-aq, ngar lafsawq maqza-euq mirnae maqmr laer maqaer nya-a. Maqya aer-a. Yawjeq majeq heudeuq-aq, Kalizaq yawqghaq navluf yamr-eu jeq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu, guiqlanq shar-eu, bif-eu damq-eu, tiqghaq nav, heudeuq lafsawq za-awr, aqcawq navmaqtser mrnya-eu khawf pyeufnya mae. Aerkhawf, Kalizaq tiqghaq-iq lafsawq heudeuq maqza-eu mirnae, ngar maqmr laer daeqlaef-awr, maqmr nar maqtsaq-a. Heu-aq, Kalizaq yawqghaq navluf yamr-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Kalizaq yawqghaq navluf yamr-eu mae. Kalizaq yamr-eu jeq heu uqshoe gui-eu ngeur nar, yawawq-aer ya aer ngae aqjeq jeq-a. Yaerbof gui, guiqlanq shar, aqcawq-anr bae Yeqsur-euq garkawv jamaeq naeq-eu heu sarkir kamq-eu teudeuq lawr. Or, ngar dawq ngaeq ngaeq-eu heujeq nargawr lavsav taq-eu lafsawq maqanr nya teumirnae ngar yaerbof maqgui, teulof maqngeur-a jeq. Heu nar yawqghaq navluf yamr yashar-eu jeq pyeuf nga. Nawmaf-anr arbar mawrlar mir-a laq? Aqdui Kalizaq-eu daefzir-aq, lafsawq heu-aq, yawshawr saflar nae aqduimaf-anr bifnaeq-awr, aqduimaf-euq daefzir heu-aq, arsiq yabi siqle nga. Nar, Kalizaq yamr-eu jeq heu aqjeq-anr durler nga aernar, buq-ir dawv gar khawf durler nya nga laq? Puq-ir dawv-euq ngeur nar, arsiq-anr khawf meuq, lafsawq-anr khawf meuq-eu ngeur dur. Aqjeq mirnae nar, nawr tser mr nya nga teu ngar mr jeq heu, lafsawq heu ngar zmq tsaqluf nga laq. Hawr nae ngar Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mrluf nga laq. Arsiq yawmuiq-aer siqle luf nga laq laer tser mr jeq khawf ngeur nga. Teumirnae noeqlar durlar ngae taef-aer maqngeur, maqnoeq maqdurlar, lafsawq maqanr nya, aqjeq nya laer noeqlar lawr khawf, tiqjeq maqsiq dzaqlar nya laer aer-eu ngeur nar, aqgeu deuq nae danqbae nya nga. Yaerbof gui, guiqlanq shar, aer ma, uqduq tanqnymr bae aqdui yamr paq-aer ghae jeq mr, heugar deuq nae khawf yabae nga. Heu nar, daeqlaef khar maqza. Arlawq, nar naqba oeq aqjeq nga. Lafsawq jaqmyawf, mrmyawf yawmuiq yawpoeq yawqjeq navluf janrdur-euq jaqmyawf jav-eu lof-aer, lafsawq jaqmyawf khawf jav-eu mae. Aqdir Miqyaer jawr-eu lof-aer, heuzir-euq Miqyaer jaqmyawf jawr-awr, marmar ni kakhof-eu ghaq jawr-eu lof-aer, mirtsaq zanr-euq kakhof-eu jaqmyawf deuq jawr-eu mae. Yawshawr saflar-euq lafsawq maqngeur-eu, lafsawq jaqmyawf-euq garkawv Yeqsur aer-eu, Khoerngae nan, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer dawqmaeq maeq-euq maqngeur-a lor. Nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer naef-anr khawf taedov-awr, Baoq huiqdui dui-eu ghawqmya jeq mr-euq maqngeur-a lor laer, tsawrhaq ghawqmyani aerlar taef-a. Aqyawfmaf khoerlof-aer aerlar ngae, ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqsiq. Yawdoer mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq-anr nae ghawq-ir-awq laer, ngar aqyawfmaf-anr dawrcoeni aernaeq ma. Heugar heudeuq sharnoeq nar, khanqlanr lar paq-aer hawq ghae, guvlar paq-aer hawq ghae, aerkhawf ni aqdui-anr bae nuima bi sar mawf mir-a. Aqgeu jeq nga aernar, aqdui Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq zmq heu-aq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae ya zmq nga laer mawrlar. Ghawqmya pov yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae baq-anr taef-aer sharpov-eu, yawshawr saflar-euq baq-awr, heujeq saflar pawpav yawshawr saflar maqngeur, saflar pawpav tiqjeqpaq mrdov shardov laf nyani, heudeuq-anr taef-aer sharpov sharpov-aer, arsiq hawr-eu Kalizaq yamr-eu jeq heu byaerdzae-awr nae janrnya nga. Ardzaeq-aer taeq ngeur nar, luiq laer miqdzaq keuq dov lof lar nga laer-aq, arsiq maqjav-euq ngeur nar, miqdzaq keuq dov khoer aqjeq bae-aq, ghovyoeq-aer bae keuq dov lof dur-ir nga, dmqma-anr maqngeur. Arsiq hmq nga dmqma-anr bae keuq dov lof dur-awr nae, myanrni miqdzaq dovdov-aer jav nya-eu. Aqjeq mirnae nar, baoq teu-aq, iqnan beu yamawr nishawq-aq, sarsuq ni gar mrmr-aer yadaef-eu arnan jav nga. Yawqnan navluf ตื่นเต้น laer maqngeur nga. Yawqnan navluf tsawrhaq nargawr taqler-eu gar yawqjawr navluf yamawr maqngeur-a. Pyeuflar nya mae teulof khawf. Aerkhawf ni, ter byaerlar paq-aer ghae jeq khawf, yawqnan navluf yamr nga. Aqdui ha khawf dzaq-eu khawf ni ngeur ma lawq. Yawqbyawr navluf yaciv diq saef-aer dzaq aqsur-aq jawr-a laf baqdir naeq-a sher. Ngar nawq paeq kanr lar ma. Yawqbyawr navluf yawkuir taef yadzaq maqngeur-a ngeur mae laq. Aerkhawf ni, dzardzaq-eu hawqdzaq-eu teu yawqbyawr navluf yadzaq mae laq. Dzaqma-iq tiqbyawr nyiq byawr kamq khawf jav ghawqmya jeq haw nae aerkhawf ni, dzar yawkuir yawqnan navluf yadzaq-eu maqngeur ngar sanq-aer, aqdui saflar pawpav jir ni-euq ghawqmya pov nuima-anr bae caerlar maqcaerlar heudeuq taef-aer dawqpae maqya taq nga. Teumirnae arsiq heu aryaer huiq nga sharnoeq de. Lafsawq hmq khawf bitsaf nya mae. Arsiq-eu lafkhoer khawf ni siqyoeq saeq-anr taqluf-eu dur-eu. Aerma, tiqzir sair tiqzir bijav tsaf ni lafsawq khawf yajav, arsiq khawf yabi siqle. Nan-anr nae ter byaerlar paq-aer ghae jeq khawf Kalizaq yamr gar pyeuf-a. Teumirnae jaqmyawf khawf jav. Or, saflar yawqlar navluf Miqyaer nae oe-a laer taqnoeq laer teumir aer mae lawr. Aqgeu jeq pyeuflar luf nga, saqlaq aqjeq aer nga, khoerjeq heujeq aqjeq laer aernar khawf, yaerbof tsaq nga laq laer tser mr laer lawr. Nar yaerbof maqgui-eu nar aqdui tsaq maqtsaq-eu siqnya mae laq. Ma, aqjox durler nga aernar, lo keu laq lo laq 120 150 yeuq daef-awr nae, aer, dmq, haer, Teulof maqngeur-a laf-aer nar, ghawqmya pov maqhaw maqyanr mirnae laer yawpyav yawshaq-aer caev pyav ghae-iq-a. Teumirnae aqduimaf yayanr-eu jeq khawf jav mae. Aerkhawfni ardzaeq-aer khawf taqguv dzeur. Miqyaer-anr bae sharpov nar aqyawf aqdui-anr zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf taef-a. Jaqmyawf khawf jav nga de, aqtur hawr nae aqmar jav-eu ngar sanq-aer, heu yawmuiq paq-aer ya tser mr nga. Guirnyiq ni ghae-eu yawqjeq navluf shuir saer maqngeur-a laer aer ngar sanq-aer, lafsawq lof-aer durler-eu, heu khawf Miqyaer mrlof durler nga laer aer-eu yawqjeq navluf, Miqyaer nae oe laer taef-aer maqaer jir nya nga. Teumirnae tser mr-awq. Dzardziv dziv-awq, yaerbof povtser-awr guiqlanq shar-awq laer teumirnae aqduimaf-anr bae yaerbof maeqnaeq laf nga. Ok, guishaer Yawshawr Saflar tiq nyiq smr. Yawshawr Saflar-euq lafsawq maqbi zani lavtsoeq-eu jeq tiv. Miqyaer naeq-aer yawmuiq-aer maqtsaq maqdzoer ler-euq jeq jav-eu nyir. Miqyaer-anr nuijan anr-awr jan-eu kuirtof maqciq peuq ni guv-eu smr. Aqcawq nae za-euq lafsawq za mawf-awr maerjuir juir-eu oe. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov geuf-awr yawdaef daef-eu lavtsoeq lar-eu jeq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq maqjav. Nar geu jeq nga siq laer, maqjanr peuq, maqmr dzaw peuq. Nar aqcawq-anr maerjuir par juir-eu, aerma ngaq jir teulof geufmawf nya, yawqha nae za dzeur taq-eu jeq-anr maqhaw mawr nya-iq maqzmq dzaw ni jawr nga. Nar oeq jeq tiqjeq jeq-a laer, shiqshaq khardaef mawf lof daef-eu. Teumirnae jawr paq lawr. Miqyaer baoq aqyawf-anr bae zmq duidui nga. Aerkhawfni narkhan paw-aq, yaeqbawq-aer daef. Maeqshi paw pav-or, baoq khav jeq mr. Aerkhawfni narkhan paw pav, Kalizaq-awq aer peuq maqaer peuq laer khoerlof-aer cuzaf taq-aer bijawr-eu nga sanq-aer teulof maqya ghae nga. Teulof-aer nar, hae, yanr paq-aer ghae Kalizaq armur khawf maqzif ni pyeuf-ir-a lawr. Nawr tiq nyiq smr, nawr smrkhoeq khoeq-awr tanrjoe joeluf le la tiv. Yawqhar yawqha Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqbi mrni smrkhoeq khoeq-awr tanrjoe taq joe nyir. Aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awr gardanr tsoeq-eu jeq maqbi zani smrkhoeq khoeq-awr tanrjoe taq joe smr. Miqyaer-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqbi dovlarni smrkhoeq khoeq-awr tanrjoe taq joe. Teumirnae smr dzerdzaq-anr mawrlar nga. Lafsawq heu zmq ngeur nar, maqzmq ngeur nar laer jir mawrlar nga. Maqzmq nar, maqzmq dzaw ngeur nar, nawr yawqhar yawqha smrkhoeq khoeq-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer nae khaernaeq laf-eu jeq maqmr-eu lawr. Nar aqcawq-anr bae smrkhoeq khoeq-eu jeq khawf par ngeur nga siq. Aqcawq-anr bae guiqlanq pyeufnaeq paq-aer ghae beu khoerghaq za paq-aer geur-eu gar, nawr maqmr-eu mirnae khoerghaq khawf guiqlanq maqza-eu yawjeq majeq. Nawr tiq ghaq paq nar nga gawr nga laer mawr ngaq. Ngaq-anr heujeq nar nya heulof ghae nya ghawqmyanrni ja ja jawr khawf, taqler taef-a de Miqyaer bosav de aer-awr nae of ir-eu laeqsaef-a laf teu maqlaeq-a. Aerkhawfni nawr khoerngae yaq-anr bae aqjeq janrnya-euq lawq-aq, guiqlanq sharnaeq nya-eu nar nawr jan-eu lafsawq anr-eu lawr khawfni maqya zmq dzaw-euq nar, nawr yawqhar yawqha smrkhoeq khoeq-eu uqtaf jeq nga. Aqyawf-anr khawfni khoeq-eu jeq pyeuf-eu uqtaf arsaq saqlar jeq jeq-aq, Miqyaer-anr bae khawf khoeq-eu jeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae nar, nawr kuirtof ciqdov ghae-awr nae guiqlanq sharnaeq lawnmr-aq, aqyawf khawf taqler-eu paq lawr. Aqyawf khawf taqler-eu mirnae, khoergar khoerghaq jan-eu tsawrhaq laf maqjan-eu tsawrhaq khawfni-a jeq-aq, Miqyaer-anr bae jaceuq lar-eu paq lawr. Teumirnae, saflar pawpav-euq lafsawq heu-aq, nawr ngar sarjax zif-eu lafkhoer ya zmq dzaw haw nga lawr. Arsaq saq-eu taf arlawq, armyav peu nga laer aqduimaf nae ir mae arlawq. Arcuiv cuiv siq arlawq. Yawqha tiq nyiq smr, yawqha lafsawq aqjeq za-euq nga laer aqjox-aer povmawr nya-euq la? Tiv, pyeufnya paq-aer ghae-eu jeq povtser-awq. Yaerbof lafkhoer Yawshawr Saflar-euq lafsawq ghawqmya jeq-anr aerkeuv taq-euq gar nae, nawr lafsawq heumya jeq-anr nae aqgeu jeq mr armyav jeq za-euq jeq nya laer povtser haw-awq. Nawr Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, mrnya-eu mrmawf-eu naeq-aer pae-eu lafsawq aqjeq jeq nga laer khawf haw-awq. Yawshawr Saflar-euq lafsawq teumya jav-eu nawq-anr maqof-aer maqghae-ar. Povmawr-awq. Aqgar povler-eu nae, aqgar povler nmr ma-awq. Ngaq-anr bae tawq nya nar ข้อ 2 ir ma. Aqgar pov-ir nmr nae, lafsawq aqjeq za nga laer aqgar pov-ir nmr. Aqgeu deuq ya pov-ir-a, iqnan dzaw-euq gar nae lawr, aqgeu deuq ya pov-ir-a. Uqsoe ba ardanq baelar ngae teu myanmyan maqsiq gui-euq khoermyav jeq bae hawle sher. Nawq-anr bae paedzaeq dzaeq-eu, nawr mrmawf-eu, nawr dzeurlaf ngae nae mrnya-euq aqgeu jeq nya. Ngaq-euq lafsawq heugar hmq jeq mir-a laer povler-awr, heu hmq mir-a laer aer ngeur nar, aqgeu jeq yajanr nga. Naqba nyiq gui-ir ma. Povtser-euq jeq zmq haw-awr mr haw-awq. Nawq nae yawqha-euq lafsawq heudeuq paq laer noeq-eu, Kalizaq armur lafkhoer zmq haw mr haw-awq. Yawkhav-aer maqshaf dawr-aer, ardzaeq-aer maqguv ni zmq-awr mr haw-awq. Teu-aq, yawshawr saflar-euq lafsawq povmawr-eu uqtaf, Miqyaer mr laer kur-eu jeq povmawr-eu jeq khawf pyeufnya-eu mae. Uqsoe yaerbof-anr povler maeq de. Heu hmq jeq mir-a laer aer nar, naqba nyiq aqjeq-a laer, mq dzawqdzawq-ir-eu lafsawq pov duq, lafsawq povmawr, lafsawq aqjeq-a naqba nyiq zmq dzaw. Nar naqba smr bae ya ir-aer nga. Zmq dzaw ghaq ngeur nar aqjeq yajanr nga. Zmq dzaw zmq dzaw-aer jawr ngae smr, mr haw-eu jeq-anr pyaev tser haw-awq. Nawq nae zmq haw-awr mr haw-euq lafsawq deuq-anr pyaev tser haw-awq. Aqgeu hmq zmq-euq aqjeq siqlar-awr, aqgeu jeq mr-euq aqjox-aer dovlar-euq la laer ciqcaev hawngae, aqgeu hmq mrnya-awr, aqgeu jeq maqmr nya-eu nga laer pyaev tser haw-awq. Nawq-euq nuima lafkhoer aqjox-aer noeqlar-eu nya. Ok, pyaev tser haw-eu hmq aernar, nawr beu lafsawq povmawr ngaq lawr. Povmawr nar lafsawq zmq dzaw jawrduq aer ma. Kalizaq armur zmq ngaq nar aqjeq yajanr nga siq aernar, ngeur mir-a laq heu. Ngar mr ngae, heu dzerdzaq mr nar aqcawq laqkhaq caer, ngar khawf laqkhaq caer nga laq laer yawqhar yawqha ya caw tser nga. Nar yawqhar yawqha maqsiq lar nya aernar, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr narhaq-awq lawr. Ngar aqgeu jeq lafsawq ur-eu mawrlar nga nawmaf-anr yawjeq majeq, nawmaf Kalizaq armur heulof jav mae laq? Heughaq dawqcar car mawf saef mae le. Aerkhawf aqyawf khar car ler ngae, nawq-anr yawdzuq tawv tawv ghae-euq lawq. Aqkar nmr car laeq maqsiq ler teu-aq laer lawr, tov lof ghae jawr mae-aq. Nar nawq ha jir-eu, aqyawf car mawf-eu mirnae yabi car nga toq laer, artiv aqjav mae. Aerkhawf ni baqmaf-anr ya sheuqghae arpov nar khawf ni aqdui tsaqtsaq ni, aqyawf jawrduq jawrzar bif-awr bi mr dzaw khawf jav. Aerkhawf ni tiqpov nar, aqyawf-anr bae khawf ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, nawr nar lafsawq heu dzerdzaq-anr za-euq jeq nga laer, aqjox ya aer-a laer nawr Miqyaer-anr narhaq le de arlawq. Ngar nmr maqaer nya mir-a. Nar maqngeur nar khawf tiqghaq nav nar yawqha, or ghaq bif-eu lafsawq anr nya laer aertaq-awr nae, aqyawf khar ngaeq ngaeq ngae khoerghaq ngoer ngoer of-ir heughaq khawf maqpar oe laer ghae, aqyawf ghaq nar lafsawq anr nya laer dur. Aerkhawf ni aqjeq-aq, maqma aernar aqyawf lafsawq maqngeur. Tov khawf teulof ghae mr ngae tiqjawr aqduimaf-eu gar aqjeq nga. Teughaq ngeur dzaeq maqmr nya gar mr saef mae taeq. Maqngeur teughaq ngeur dzaeq aqmyan khawf guiqlanq shar laer taef-aer mae. Teudeuq-eu jir yarkhaq dar-eu teunav nav taqkawr bi mr dzaw. Maqcar nya khawf yabi car dzaw artiv jav. Aerkhawf ni, jawrnan ngae nan maqngeur-eu tov maer haeq gar, วันศุกร์ ngae baqmaf-aer car ngae jeqhuq danqbae de yif-eu de laer heulof khawf yabae paq ngar paeq jir tov lof janr ma. Yaerdawq khawf nymr-euq yaerbof dzawzaq hawr-eu zaqdeuq aqgeu jeq nga aernar, เวที yaq-aer maqya davlar-euq siq khoer เวที yawzaq-anr bae jeqhuq yabi mr dzaw laer khawf jav. Teumirnae pyaev tser aer ngae yawqhar yawqha khawf ngeur nar, baqmaf-aer pyaev tser khawf pyaev tser naeq-awq ghawqshaq gaq-eu lafkhoer lawr. Teumirnae arsiq aqgeu ngae loq nga. Ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aernaeq-eu teu nga. Saflar pawpav-euq arsiq ya zmq-eu arlawq. Ok, ข้อ 4 หนึ่ง สอง สาม. Pyaev tser haw-eu jeq-anr tser mr haw-awq. Nawq nae mr haw-eu jeq-anr pyaev tser-euq gar nae, nawr mrnya dzaeq-eu, nawr nuikhanr shir dzaeq-eu tiqjeq nyiq jeq taef-aer ya aer ngae, aqgeu jeq la? Teu tiqjeq nyiq jeq-anr yawmuiq-aer tser mr haw ngae, nawq-anr tsaq nga laq? Nawr nuikhanr shir-awr laqkhaq caer ma laq? Lafsawq teu zmq-awr Miqyaer-euq gar mrnya taef-a laq laer, aqyawf jeq yawf-aer yawmuiq-aer tser mr haw-awq. Ghawqmya jeq tiqpov taef-aer mr haw-awq laer aer nga. Tiqpov nav beu tiqjeq tiqjeq ya mr-awq jav nga lawr. Aerkhawf ni nawq-anr khawf siqlar nga heu. Heudeuq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae dawqcar car-awq yaler gar nae aerkhawf ni, ngaq-euq lafsawq nar heu dzerdzaq nya laer khawf siqdzaeq lar nga lawr. Khoer tser geuf-awq arlawq. Nar ngaq jeq nga. Tser mr-euq jeq-anr noeqtmq-awq. Nawqnae yawmuiq-aer tser mr-euq lafsawq-anr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni noeqtmq-awr lafsawq khoer zmq-awr mr-awq. Khoerngae tiqjawr, Kalizaq deuq mawrngae guiqlanq za-awr, nawr aqdir lafsawq khoerjeq za-euq nga laer ghaq bif-awr laqkhaq caw caer lar taef-a. Smr oeq ngaq aqyawf tiqkanr ir gar dur mya lawr, uqshoe garkawv ja-euq nae yawawq-aer parya aer ngae, lafsawq heu povmawr, zmqdzaw, jawrduq jawrtsaq, guiqlanq pyeuf-awr guiqlanq za laer heulof nga. Nawr lafsawq povmawr ngeur nar, mrdzaw, mrdzaw ngeur nar, aqgeu deuq mrdzaw-ir nmr aernar, nawq-euq Kalizaq armur nae khawf danqbae-awq. Nar nawr mr nar aqjeq-aq, khoergar deuq bae jawr-eu khoerdeuq aqjeq-a, guiqlanq za mae. Nar aqyawfmaf guiqlanq za taef-aer maqngeur, nawq khawf aqjeq-aq, laqkhaq caer lar. Teulof-aer nar, ngar ngaq-euq lafsawq-euq lafkhoer mrluf sharluf mir-a laer siqlar. Nar nawr aqnymr bae mrsaef lef khawf ni-euq tiqjeq-iq maqmawr lar. Heu-iq laqkhaq maqcaer, khoer-iq laqkhaq maqcaer aer ngeur nar, nawr yawqha yawqha narhaq-eu jeq aqjeq nga aernar, ngar ngaq-euq lafsawq heu jawrduq jawrtsaq taq-euq nga laq laer jir yapov tser nga lawr lawr. Arsaq saq gar ir ma. Naqba kof, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-euq garkawv taqngaer de. Tiv, Yawshawr Saflar-euq lafsawq-aq, za-awr nae jav-awr nae taef-aer nuikhanr maqshir ni, Kalizaq armur-anr gardanr tsoeqni zmq-awq. Nyiq, nawqnae zataq-euq aryamq yawbym yawnya pyurshuir myawqganq gardanr tsoeqni zmq-eu lof-aer lafsawq zmq-awq. Smr, nawr Miqyaer-euq gar mrluf-eu maqbaw maqza le mr-eu laqkhaq maqcaer guiqlanq maqpyeuf nar, nawr lafsawq za-eu gar maqtaf-eu jeq mrluf-eu nga laq. Yawqha-euq lafsawq povduq-awr mr-awq. Teumirnae arsaq yasaq ler-eu ngeur nar, nawq-euq lafsawq aqgeu jeq nga laer povmawr dzeur-euq ngeur nar, nawq-euq gharduq maqngeur nga laer siqnya-awq. Nawq-euq tsawrmyanr bimuiq-eu gharduq maqngeur nga. Aer-awq, Kalizaq armur bihuiqlar-eu gharduq nga laer. Nar, nawr mr-eu gar laqkhaq maqcaer, heu khawf janr haw, khoer khawf janr haw-eu gar maqtsaq ngeur nar, ngar jawrduq jawrzar heu jawrtsaq luf nga laq. Tiqghaq navnav caevbyov laer ghae gar taqdaeq laef-ir de. Kalizaq naeq-aer maqtsaq maqdzoer ler mirnae, aqyuif aqtsu naeq-aer aqmyawfni pyaer-awr cae-eu jeq jav mirnae, caevbyov laer heu-aq ngaq-euq jawrduq maqngeur nya laer maqngeur-a. Arsiq byov-ir-aq laq laer jir povtser-eu heu jir aryaer huiq mae arlawq. Nar teumirnae iqnan-aq, lafsawq aqjeq jeq-a laer siqnya dzeur-awr, aqjox janr nae ya povtser nga aernar, nawr nae ngar mrdzaw-ir nar siqlar taef-a. Teumirnae การบ้าน heu wirtsaq gharduq heu pov ghofler ngae, nawq-euq lafsawq povduq ler-awq. Hawr nae nawq-euq povduq dzeur-euq ngeur nar, nawq-euq Kalizaq armur bae aqsurghaq arsaer sarsuq ni jawr nga yawshir lof dur nga laer nar, aqyawf-anr jir ni sheuqmaeq naeq-awq arlawq. Ngar guiqlanq tiqpov par shar ma arlawq. Nar aqduimaf zafkaq-ir ma arlawq. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma de hae nawr ngamaf yawqghaq navluf-anr bae aernaeq laf-euq jeq aqjeq nga aernar, Yawshawr Saflar aqyawf ghaq-anr aqyawf yawteq lafsawq tiqjeq bifnaeq laf-euq heu ngamaf jan ma. Aqda Miqyaer-or, hawr nae ngaq ha-euq aqkaqzaq Kalizaq armur deuq huiqlar manrlar nya-awr tsawrkhav khavlar nyani, ngaq ha yawqha-euq lafsawq povmawr-awr, Aqda Miqyaer-or, mrdzaw-awr jawrduq jawrzar khawf jawrtsaq-awr nae guiqlanq pyeuf nya-awr guiqlanq za nya ngae keuvni, Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, hae iqnan parya dzawdav lef-eu jeq khawf jav, Miqyaer-or, nawr ghaqlanq naeq siq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf heudeuq dawqtawvluf nawq-anr anaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer bosav arlawq. กินไป